connect. Boom, it's recording right now. We are back live on air, chilling with Gorman. Whamoa ia sa tātou whaapolo ma se whaasangi le tapa au le langi. Awa o tātou whetapa i le langi e mama. Hai le o vai lupe sa a. Whio fofota i le matahala o sanga mai.
Ina ua tātou toi wheiroa i rungo pe au mga lunga lole e pe o na masani ai. Ona o le alofa matalasi o le tātou tamai le langi. Ua mai a fo isau ninga sa whianga iai nei aso pa ia. Pe ona masani ai le au kirsiano le asasano na lua sa se fulo novema lua afe se fulo male iwa. Tālofa lava. Le Maota Samoa Viiga le atua se lau tasi male iwa whamo tu PACR tu sa o atu Bankstown i sini au se talia. Wa alua male kou whamo iwa whate si male tolu le onanga lo tautua ina le mamalo Samoa isi o tātou tofi Samoa. Lua sifulu whai tu la fitu aso le vai aso o lo tau taia le fionga i le ali ipule ia atanua Crichton le te MAIMOA mai mai whaafonga mai mafuta mai. Talai mea tupu tau tupu mai Samoa. Ma au se talia au Viiga le atua soifua e pei ona langina le tele au whaipese mai Samoa New Zealand ma au se talia a wala au whaafonga mai Samoa. Mai se o lau MAIMOA mai le tatou ala ata lau YouTube channel le 25 Foundations of Samoa and Worship Songs e o whalofa mwhatalofa atuai au ona tofia le atua mana i o lātou whalitua iso o se e kalesia. A fionga ile sea ia whangu tō malatai mal whalitua ia kasa lau tele. Sungai tau simtanga luenga ma lātou whalitua le ekalesia me tisi. Sungai tō ino le ekalesia e whakasa amana i o lātou whalitua. Sungai whawhiangainga ma lātou whalitua. Fionga ia pātele ma kusi pātele pa io le itu ainga sao le ekalesia katoliko. Sungo whawhiangainga so se ekalesia o ala tualitapua inga Samoa uma. Ile ayo sini au se talia. Tālofa lava. Malo soifua manuia. Malo fo ile fo lau ilangi maa. Fatalofa fo ile pa iau ainga le mamalo whaafale upolunga. Fale tua matausi. Me se fo ile mawalunga o Samoa uma e oro alala mpapa au isini Australia. We FIAFIA vea le Maota Samoa Viiga o le atua ma la tau le tio whaafonga. Pa lon mafuta mai. Whaatai le whaamapopo mai. Ia whaatai fo ile eva mai. Whaatalo whaatu ile anganga whaaloalo. Mai se fo o lau MAIMOA mai lunga o tatou wala ata. Lau YouTube channel. Le 25 Foundations of Samoan Worship Songs. Fia lava se tafo neke lope o lo e MAIMOA mai ai o lo e mafuta mai ai. E whaatalo whaatu POLOKALAME nei le anganga whaaloalo ia te oto uma. Ma lo le soifua manuia. Ma lo fo ilo folau. Ma lo le ono sa. Fia lava se tafo o e... Ngā lue ai wāti na e ai lo ainga ia mā lole. Ngā lulue mā lo fo i le ono sa i male tau wātai. Whatalo whai leo sina si o tātou watu no. Ue o lo taputapua ia whaiva o Samoa i le aso ma le aso. O lau tapua inga mamalu e manui ai whaiva o Samoa. Mā lo le tapua. Mā lo fo i le ono sa i soifua matua o lo wai ai o tau. Taitonu ti ngā soifua matua. Ia ai wha moe pea i le atua e fo i mai a te o tau le soifua mālolo ina. Ia wala utapua inga i le aso ma le aso. Whatailo whafo i a te lato umalawa tamama tina. Ue Samoa i malae i le tala ina o le fina ngalo o le atua wa mālolo pensiona mālolo manu mālo. O la tau ono sa i le ngaluenga fita sa tau wasaina i taimi utuana. Ia ua utau asoa ai le manu malo. Whatalo whatua le tina malolo man malo ia pevi tautua. Tina malolo man malo ia longo tai au muripola. Tina malolo man malo ia peri se loto. Me se lava le tina malolo man malo. Ia mawai se aso fau mui. Ma ilato uma lava wale maua fo yo tau suafa. Ma se ona itama malolo man malo. Ia e sau tuisa lenga malfaltua. Whatalo whatu le anganga whaaloalo la au mpeta. Whatalo whatu ia te oto uma lava i le soafa manu malo lo tātou walii. Malo le ono sai. Malo le folau manuia. Whatalo whaisi o tātou atunu whaperepele Samoa. Lo iai a inga wo mai masani. Mai se fo yo uso matuangane manai whanau pele. Talo whalea mamalo si o tātou atunu. Malana masiofo. Ia mai se fo ila fionga le palemia malona faletua ministao le kapeneta maona yo lātou faletua malo le onsai malo fo ile tautua atunu malo fo ile onsai whaafita uli whaaleolanga nei i whaatalo whale pa iau ainga ma lātou tama fo i ma lātou ainga le uso ngā pule mtu mua i tu au ma lātou ainga i le taima le wa au fonti
sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole msale au mua ma le lau niu na sa e lua. Le a fio whaatui le to whale ula le la au nā matasi. Ma upu ia te oile mo te sa whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Le SSIG le Samoa so whaatasi le lalolangi a toa la ua fionga le tamaita ilo ia o nasa iuni sa polu. Wha malo i o whaivalo filima. Whaafitai le tautua atuno o whaafitai le pele le atuno o maolato whanua. Oe maltu la fono le fionga il sao ia le o te suatele ma le masiofu. Le tatou titi sea le maalosi lau fetalenga mo le talo whaapea fo ilo tausi. Le pulenga le tatou titi sea le fionga ia le au pepe ma le sunga ia Kristu ia ma le pulenga whaatalo whaatu le anganga whaaloalo e mai se foi o au mea mamaya le titi sea ma lo le onsai ma lo foi le tawatai. Whaatalo wha le fionga le alipole o le teo le kou whaamoi whate si maltolu le fionga ia atanoa Crichton ma lo lava le soifua manuia ma lo foi le onsai. Ia o lea fo i waa matalia le tātou POLOKALAME e manatua fo i le nganga whaaloalo si a tātou atunu o he olo o mawhatia pia i ngase o le tino. Ia fea lava o e mafuta mai ai ma e maua mai le POLOKALAME le Maota Samoa VIVIIGA o le Atua. Tono Maota lawa. Ia e mai se fo i Maota ngase. Vea ia musika o LENEI ALALEO. E o atu o se FIAFIA loto e ve se ai nisi tinga o le tino ia te o tou. Pa moe pia i le Atua soifua. Fo ai malosi ma wa ia te pea ia te o tau le finangalo FIAFIA. A o whianga ia i pea o tau mga se ngā soltino. Whaatalo whaatua ia te o tau uma i le nganga whaaloalo. Le sunga i le usoali, le sunga ia tu i la epa whai ai ma le whaltua ia maunga mu. Le a fionga i le alo sina ia futialo i tal tono o whai malanga le. Fionga ia futialo ia whaatalo whaatu. Whai fo i o maua ma le tatou POLOKALAME Samoa ma lol fo lau manuia. Me se fo il faltua ia analosa futialo male faamusu faleono ma lole on sa i la fionga il faltua ana rosa tina matua ia le ata pese ia talsia ia ia ile anga leo le atua ia wala atu ia li matamaita i fo mai to e mawal malo si ate o tina matua le ata fatalo fatu ia te o le anga faalo alo le tina ia tu i maseve a pulu va ai sola tala i tole a foa, fionga ia le lili o whareti malfaltua ia fito ai, fonga i whaarwa i maunga polo ai, sunga ia whaalawa au malfaltua, sunga ia pupu i mai malfaltua ia taurupe a whamasanga tafinga, malfaltua ia ola i tai. Mafuta mai fo ia le fionga ia tangaloa malfaltua ia lei Samoa, whaatalo whaati ia te otou malawa i le anganga whaaloalo, o lea ua amatalia le tatou POLOKALAME masani. Le Maota Samoa VIVIIGA o le Atua, tu sa o atu i sini nei, na wasfulu ma le 5 minute te aile i tu la e ono, o la tau tautua ina, lo fita mafuta mai, fionga le tapa au fasina, ia to le afoa, whapea fo i le tato insinia ia mai to le afoa, ma lo mnei tangata, ai o ainu u ilinga noa li tia sama inaya, mai sala ilua savai, solo lufi, fale apuna moa. Fatalo fatua i le nganga whaaloalo i la wafionga le tapa au fasina to le afoa, la wafionga le tu ia ana ave au malanga, ia o le whaululunga o le ainga maalosi, po lefo ina tu ina atu iai, ao le tonu mai pea, ia se bayane fo i lau fionga le prestene, la fionga le prestene o le ekalesia maalosi ruti hio le pole anga, katoliko Samoa i Paramata, ia alfa arulunga fo i o le tatou POLOKALAME nei, sei vai ane lau fetalainga la ulu o le tau lau niu, whaatalo whaatu le anganga whaaloalo, ma losa i fua manuia, nei a sapa i o le atua to le afoa. Ia, whapena whaino whaatalo whaatu le safa malu i Yesu Kiristo, whaao le kalesia i lau whionga le tau salinga noa, ia, por sunga foi le aio ni ua le mali atua, ia o lewa e whaapai le tātou watunu, whaapai foi le whionga totofi le atua, ia o le tulanga maulunga lava le nā o le tātou POLOKALAME o tātou whaawhialai o le tulanga mua o lau whionga le tausala a tātou maua lo le teimi lunga le ea ia no manatu rola ia lea ia whaaftaile alofa malenga leo le atua wa ana le aile le alofa le atua malona ola ia ele mwhain tātou e tino mai lesi pena tātou whalongonga hotu i lesi ale alofa le malenga le leo le atua le aso nei le aso whaitaulanga
o le aso o vai te mine fai taulanga e ka le sia metisi a mesi fo le fakasa Iyo e. o le tulanga fo i ne yaso i lau whionga tau sa wo mana fatalo fa Oma. ia le nganga fo ne yaso pe o masina ne e fine fai taulanga ale tato atunu e mesi tato atunu pe tau le fai ngā me ia o le fo la ona ne sa lotu o i lotu metisi Emo. sa masanya sa skip la misane ya fa noi foi le lo mato to lua i mato special mato lotu sa ninga fa ya o te le no ya o te le pepelo la ana o fai e te tuania le ma alofia ona la sa lotu le kalesia metisi ma ne e foi ele tapo inga e afto to lotu ala le kalesia metisi mai le tors furta sanga ya ese mai male tulanga fari corino te o i numala la fanga al mel metisi tono nei sini stadia ia le te mana tua le sanga to no mai ai ia na o fai pese tono le kalesia le ala te atai wo to e maua o langonda sai le tors furta sanga te no fo fa no longo le fanga le kalesia to e to tuli foi le to tuli le masani fanga tapo ingal metisi ese mana mai karikalo mon yo le e si le ko le moni me sa fai ia tu langa na o sa la ia le o to fa fovina mo to dia vai na se me le kalesia metisi no fai pesele le kalesia e fa kasa anga e foi le na de church ale o fa i mo to le kalesia ka koliko le la ke na lua me ka koliko ama ka me la fe slave fitu ia te varu fitu no nga lua me metisi vele leva tele nga lua me ngal venga le la te ata no fo tata no le fai fa ya salati elu no fai tu le ia te mana tu uma le voto e fo ila u fa metisi e mo ia la so i kalesia no te fai ko metisi le tua no fa pena fai tau no mono a pe lo te fo vo lo to ila ia vo fa no ia le mato e kalesia vo le de tapesan ma ko e kalesia lo pope a o sa le ia tala le pesa la to me le pesa le me a no fio tau sala le pesa wa fa me la to ta vo ia le me i mo me tau langa pesa ia mal tau langa la le tupe ia o le mela te atai o te mau o lo ngona fa metis ia fifianga na wa te do o ia ta fero metis ma lo le on sa ia te au o manatua ia le tala fo ile ale si o to ina o le to ina la sa o sa lotu le calcia metis o le faila o tala le calcia metis to ina ia wa to ne l'alto ina il kalesia e fakasa wa lotu wa l'alto ina e alwa l'alto ina ma ave ana tu ma na nga fa metisi le kalesia e fakasa e mama wa la itu no fa nga sto ina wa sa fa mai esto ma tu fo a o l'alto me fa ele te talo wala nga le wo mana tu ne ina wa fa mtala mai na la fo in metisi e o lo te me fai mataulia fo ile kalesia le tato e fakasa ele o le o ape a fai le talo ale kalesia e metisi taipe o le kalesia fo ile fa potponga le atua ia la totali talo ia la tulala a o le te me fai ile ave le fa tai wa fo e tolu vai ngol talo ia le fa tai ia fa pelele o le ta fa tai Yesu e poa e moni amen karika kaloanga le kalesia metisi la to wa no ngai la ko inga ngai le kalesia e fakasa wa fai ma fa so sai fia le ta ma tangata uma le tadi tatalo sto ina awale ma fai nave se le anga fia to ina yo ma sani lan tali talo pe usana tali atu na ile tua tu sai male Viiga mal fa ne tanga le mo mori le fai masui por fai fe po o lo ala taimi wo ele ya la se festo ina lango to ina wo matua o nei la taimi wo ba siasi mai ai la le to ina ma wo lunga fo le kale sia le ala mosa te akle ta ole to ina ya wo ma fa nei la fai fe sunga fa fe ngai ili fa la vela ver fa sa tali talo to ina le tango lo le yo amata lo le ona faile lotu fa tu lo le la amata lotu sa lo le to ina fa
Fe tu lo le fai fe au sia na mamo e toi ina le. Pa ai o tama. Sau e nofo i o tafa. O le o fa tau mai lau mea lofa. I o mea lofa la mo meo put. Ai te mana o ia o e ta ofi a lau tali tatalo. A wale fai le aso nei langa le asi mal toi ina. Se i uma lei se i anu esel toi ina mal tatou lotu. Ia male, ia toi fai fo i leo lau tali talo masani ai. Ia, o loa la le taimi wa fai te talo o alto ina le o taita ia le lotu na taimi a telefon. Ia wa fai nei la le tatalo. Ai le mo ini fai fe awa e tilo ato ina nei e to tuli ato ina ma o afo metisi to tuli leila. To tuli ato ina ma tapua ile talo le fai fe ato ina le e tau tilo mai ia le to ina le fai fe awa la popula fai fe fa la e put ko mo ingi ko ing ia to ti wo fie tali tatalo alto ina le mana ia talo fai fe anan tilo talo ina la fai fe au fa la mai fai fe put o le mela watu wale ma fai alto ina ta o filo na nga fia vivi fia fa ta yatu le Atua tali tatalo le sunga to ina le ua ke ina mas fai fe au fai mai to ina Puts, pe no puts, just press. Pape na la sunga la fiona tapa o vastina de lo le isa talo ne ya so to sai fo imtu manga fa le kalisi metisi to le fo. E te vai a lalo i lau waru nei o te lotu metis. Pero me lewa mo i ope mea vina le po mea tamaitis nai. O le loko leanga pe paua. A fai wa le toi mo whamunanga metisi. Lewa mo wai a uia. Wai le whapea o le asui lau tapua inga. A no lau leo o lotu ai. O no o au lo te tangan pe sere me. O le mele lau te no whai ma fika whan mau whau. Toi maua mala o kahara sa i tos futau sa katalu. Mena le lo fionga tapa fasina. O tele o taleni a mai le Atua. Ia le o whalongolonga te fo i o toi whao ngā fo i lau taleni e ala i tono le kasi matisi wai. Le ala vai whao ngā nei taimi le kale si o lo o ala toi lau tapua inga e kasi katoliko i le Atua. Ia pe o le wai toi fo i le kasi matisi. Ia te awia, po le ala vale e kale sia. Se tu sa tangata o mai lumo le Atua. Man tua ia fo i matam taha upo sa fai le siaso. Le lozo tina. E tu sa umat kenara. E mana tua i lale. O lo toi fo i lai o e tape se le metisi. O mana tua i lana i tamaiti fo i e na o mai whaatau la tau niu a. Whaatau atu nei la niu o tamaiti palangi. Ia whapea lola ia lea o tala palangi pe fia tau niu wha me tamaiti lua tala. Ia kula palangi i wa inu niu o tamaiti. Mai aso malio niu a. Whai mai ilo leo kala kameki. Feke lua mai ai. Whai mai er kala palangi. New Zealand. Ia whai mai leo kameki. O le palangi tamaiti. A fete lua mai ai. Tu a le sia li whaatau niu na tamaiti la. E o mai le nuu le sa whaali watu spa ia ia o fia kama mawalunga fo ila tamaiti. E wale ta wale ngol nu. Ai whai mei ta la tamaiti palang. I come from the village exchange a pipe. Tako lalo loko leanga i lau. Naka winga lau. Ai lalo loko leanga. O le wa koe fo i le village nga exchange a pipe. Ia, o te manatua. Le e karesia lea sa tau no mo le Australia. O sa ro fai pese ai. Le ala na i le lua i sea, le sea na sa meni sila sea apelu. Ma le fale tu sia mea. Na mai le afef sila war fitu. Na mai le sini esta fa pa ia le fale le karesia ma fa tu alo ia le lotu me tisi. Ia o le te ata ma le luas fu lua tau sanga. Ai le sa unga lue i fa fai pese. Mo awai tono le karesia. Ia na walwalea le manu ni fa solo fo le me alo fale tu vala o me lisi e karesia. Wo le to ya le la o karesia na. Na o le alo le karesia o fa no ia o o tavle sui le fai pese. Ia o no ngale le matonga lu se o le fai pese sa matonga lu. Yo solo lang le mo le sa ngal venga fo. Ia o ia la le te ta milo nu ngal venga. Ale me fa il fa matalanga. Es el man le ngal venga le tu.
e le mangia lenga le tua po fele ka le sia te alwa e me sala tale ni le musika o le musika na le ese pa o piano ala tu ia pa o me kin pa na o falsa e pi mangia le holi la to pese tafu le na vo sa ne le famille fa pete sa no mai mo talen o talen ni la le o amata mel piano e fo me le to se talen ne varu mo vai masanya fa pe lima ma le lua ya adima o lo varu talen mana ia se taimi na tatal nola ia le ta motunga afa wa pe tau le mai au sa no anga male motunga afa na saundi fo ne ya so ai o pesela le e momolia to elo fa anga le fionga ile sea fionga ia fa ngoto mlatai fa pe fo il presteno le uso falfani a casa lautele ma walunga ta simtanga luenga mana yo la to faltuol e kalesia metisi ia e mai se o le ia malo e kalesia metisi ia manuia fa nga me o le nei masina pa ia o le tu ma a o le pesele ma o to sa unia le kalesia mai tanu nga mano Lua suma tasi minute
toi luas fona ma le iwa minute ona ta leo le itu lai fitu na tau whaafonga mai pe se mātanga o fie pe ona saunie le kalesia me tisi mai tanu nga manono. Mo le tua i lalo whaanga i le mafuta mai o la tanga tonga tuki ma le no whaalo i puna i Samoa whapea fo ia sentoa ma le no whaalo le Jennifer Foundation le Fitalainga le falifitu ia lio voli tufunga ma le tausi ia nātia ma le nofo halo. Le uliunga tāle tau whai le taurangi ropati ma le nofo halo ma le tausi ia lo minga. Le aula ma le tausi mesfo i le talainga ia ono fia ma le fionga ia sula daisi ma le nofo halo. Whaatalo fatu ia te oto uma le au sina i mila wha mausili ma maftanga lene ma le falitua. Ia le otongi ia me se foi le mawalunga o le au sina mila tina matua ia fonga e whao le vai maunga polo ai whaatalo fatu ia te oe le tina matua le anganga whaalo halo talua i o le tau sota ia te foi tatu maftanga i Samoa ia ono o le tusi wala audia mai le sisunga i le ali i sosoani ma le faletua le taifono ma le kale sia katoliko i fale se e la uta i le fanga mātou te wala watu ai ma le whaaloalo i le mamalu o le atunu ia e mei se fo i o alo matama whanau a le whalise e la uta i le whanga ia ma whalise e la tai foi na ia tātou a wai whaatasi i le tala alo ai aina o le mātou CD ma le DVD o VIVIIGA i le atua whaatasi ai ma le mātou pōsiva po se sa ili ngā se eleni a LENEI e ka le sia e toi whaafou ai le maru tāpua i o le atua aso e whai ai aso tō na i tōru se fulu o le māsina nei o novema lua festival maleiva no inga o le aso tō na i muli no fuanga e whai ai o ke Bramada Community Service Center Hall o kona o Railway Parade and ma McBurney Road i ka Bramata TAIMI e amatai o le afo le iwa i le tai au mo nisi wha matalanga whaafsotai le au sali lo tuala tovia, le au sali lo wati, i le numero le telefoni o whātolu tasi i wabalulua tasi ono tolu. O whātolu tasi i wabalulua tasi ono tolu. Po le a fionga fo tapa au whaasina i ato le a foa sai ato le a foa. I le numero le telefoni o whawhawhitu lua ono lua tolu fitulima. O whawhawhitu lua ono lua tolu fitulima. Ia po le po le fiong fo ya tala o le vavau sunga ya tala o le vavau fia ali va afusuanga ile numero telefoni o fa fitu valu lua faiva o fa fitu valu lua faiva upo le tusi e silio na manuia le foai nai lo na te talia ina ia mo le silafia fo ile malo Samoa whaafonga mai fo i le whaatala ulato le ekalesia katoliko mai whalise la uta. Ia a whai fo i oe o te whalise la uta, po le whalise la tai. Ia pe te susu mai fo i mai maliu mai, mai fio mai le a fio i le fio anga lea i le whanga. Ia po o le tumalo leo le whanga. Ia i wala awatu mal whaalo alo, ia fio mai se i moli mawina le wha moe moe si ekalesia pe i ona whaatala ula mai o le sunga le whaafenga inga. Le sunga i le sosoani to le afua e suma i le no uleo le afio anga o manono se isa uno mai la sunga wana i te masani i le sosoani o se temi o iluma le la le moto le soto inga ma le sunga le faifea sosoani ia le sunga ia pio ia fa pe fo ile tato no o fa se la uta lo fa tal meto ina pe tofa e lo mo se lo fia fiso tai mai e fa pe na mo se temi la to te tatal no fo lunga e wa o le ngana tato POLOKALAME lo fia ta salinga no o tato POLOKALAME o VIVIIGA le tua so se me la vai mo VIVIIGA le tua o le ala tato POLOKALAME la te lo matali fo no le fa se la e le anga le reception na i mo internet o la o na to ina po fese se la au se la au tu se la au e finale ia le lato tavale le lato sa tu lo fa fonga le tunu aya e lo lunga se maunga vai matali fe ala tu i lo menga ti fa la lo me e tu lo lunga pe ko ya lu la te lo wa e mai lunga le tu le ya ana le tavale e tau su e se sa ngale movina e mo se internet inta tan no mai le sunga fa fenga inga
ia me se fito ina to fatu tumunga no le la fatu tali mai te titi ia ona pa order ta telefoni ia na pena longo vinga e to fa le fita le la tato tal no e pone e te sila fia o to le fo ke roko o se toi ina la mai le nu le na le no tala vai aselente ane le na avid fam e palangi fam sinonga le nga so alanga asing ya o vai o le na sili mai palang pole ale me wa so aile il fam sino pole me wa so aile asine al palang e fe mai le tali to ina na fa e ko ya le pu aile e se le asing ya fa palangi lol tali to ina pu peng asing ngo me ya Lora winga ayo yese asi. Ia fatala ula tu fo imo ilato umalava o lo maua mai fasalaunga. Maota Samoa VIIGA o le Atua. To fafonga mai fo ia o le luai le fo nei. O ia portolu ia le pol fa e kalesia ia mafio anga fo ilena. Fa lawina tu tapo kalame manu le atunu o tala afio maima. Ia o nei a faiete lo fal po kalame nei. Ia ele o se tupe mol por kalamene o lo o mama fala vatau au o le afionga ta pa fa sina e totongi tato por kalame ia o le fala tala ulato o por kalame mo Samoa VIIGA o le Atua ia mo malo le atu o lo o afio mai Samoa mana o mia sa to soani e ala i se sa ilinga se leni wala o atuai ma le fa aloalo tato feiloa ile asto na i tolu se fulu ile itulai a foleiva I Kapramata ho le community ho le Kapramata ia e lata ai i le mea tuai ia pasi ia po ta vale umi fo ia train e le su e ngata la vale ho nai te fio tuai mai maliwa tuai pe a fai e fa afonga mai tato por kalame ma e te alofa il por kalame o Maota Samoa VIIGA o le Atua ma e fia nei por kalame avea ma por kalame fa solo ia e mantua lau fero tau sala tele o pese tata lunga tato pokalame o pese la ia o fai pese la ia o mai e fina le launch pe e fina le tatala lo ia fa pa ia ina la to fa moe ia lea wa i mai lunga tato pokalame a war fa fong anga le tunu o te manatu se temi masalo pe to e 5 minute e na maua lo le se tato na maua le ato anga le fa moe le ma tato no i fa se la uta le se me ia manino le mamalu le tunu lo fonga tau sala o pokalame ne ia lo fa pena ona tamo fai tato pokalame ne Maota VIIGA o mea ia a nga mo le karesia na launga na fai fa ne no fa no launga fai fa ne fa pe tala fai fa ina fai ulang launga fa pe tala ale sunga na o de tausi mtanga renga salatiel mo le karesia le I mantu salatiel wa fai ina fa pe le sanwanga sunga fa fenga ngam umana launga amu ia se fia ai ono lo na taunanga ia na tuturu le sunga fa fengainga ia no sawa le mafo fa am ia se mativa ono sa na taulanga o me ia le ngalo e tangata e ngalo le taulanga le fa toilo fa tausala o le taulanga le o le ana va so me lo fa lafo e ser taulanga le o le me e ser taulanga o taiao mo taulanga le fiafi no ngovinga la ele o sila se sila taulanga la sila mai le tua o la so me lo fa la fo mo le nu o fa se la uta pete nu yai pete le nu yai pete tau yai pete ainga yai a la fo so me lo fa o le mesteli lilo le na sila fanga ati le tua o lo taulanga le na e ave le tua le manongi ma ne o taulanga a o tupe nei e ave le tua le manongi ma sila ma le tua le taulanga ave le tua le paingana a o tupe ia ave fa nga wanga venga le tua ma tamo ma le point ma foi na fai le taulanga e te pe le taulanga e fai e ave final ave taulanga te mai mamoe o si taulanga le tua ave le tua le manongi o le te mai mamoe ave le mamoe ta ma fai la sa le vi fa pena la nga fai au le na ngwan nei pele te leo lo meto la ua tu fa anga na mai fai e bo ia o le atala ta pesele io na fa matala tu foi leo la ua tu fa anga mai le tua a pesela le ia wa foi fa fonga mai ale no o farisela ia le
To se fulu male fitu minute ona tale o le itu la fitu nato whaafonga mai i le siti moa mua ale e kalesia falise la uta pe ona o tau whaafonga mai ai le la tau whaatala ula atu pe ona o tau i se taimi watua pe ona o tau whaafonga mai ai. Taluai le wailunga le leina le sunga le soasoane o le kalesia a to le foa ia se whaatalo whaatu i tato malo. Ia le pen tato tata no se temi lunga le ea. Te lo le wa tanu le lato sai lunga se mati e mawalunga. Wano me yasi. Ana te lo le moni asi ni Samoa. Se fai mo mole la tala au le walunga lenga ia le sunga fafenga ia Pio Filippo mai le nu le manon o ia no fa no fo tonu le karesia le fa se la uta ia fa pena foi la fionga ia va anga ken poto pe le suile po le fionga le fai pule ale tu malo Atua pa ta se foi mete o loa le karesia le sunga ia mataia po le fionga foi ia mataia a o le talenga ia au sali lo wati pe te mama tua le o iena o lo manuele karesia a temine le la fata lo fai nai tu ina ai me se fo ia le pa ia maulungo le tato e karesia ia fata lo fata lo sunga fa fengainga Pio Filippo ia fa pe fo ila o fionga le matua la o fionga va suanga po toa ia fa pe fo le sunga ia mataia o le te tu per tato e karesia a me se le o lo fai upo le tato e karesia te mama tua ia au sali lo wati ma lo soi fu nei tu la le tato lunga le ea i tono au sitali nei talo fa fu ila o fiona tore fo salal yo lo tu fo nei tu la ya wa fo stadi ana ya tu la ia ma ia fa pena fo langi mama leo fa funga tu le mama lo le atunu iso se vai pa no lava la langi fa talo fa meta to i tato i tu malo i fa pe i false la le nganga maulunga leo mo temi fa leo ai fo i po tu langa to fainga malanga le tu atu leva no i la sunga fa fenga e te fa talo fa mai fo i le mama lo le atunu ona batu le nai fasili le le lava ma mo le atunu o leo sa oni sini e tali malo mo to fa mo mo atu ne eva no e te fa talo fa mai i le mama lo la fa funga la langi ato lo sunga Reverend ya stolo fa talo fa tu ne tu la le au ia po le fia fo i le ia Samoa poto na tu te leo Australia e wa fo i le sa uni mata penanga le nei karesia i perse lauta wa fo le talalo ina le mato TVT malsiti ya me se fo le mato malanga wa fo sailinga selen ya wa fo le atina ina wa enga ti pa le ia tonu le mato nei karesia ya wa fo le anga iluma e fo na yaile tavalinga fa tutua wa yaile pa i ngole nei to sanga es fatalo fatu nai nei tula malanga fa lo ia malo le fa fonga tu le maro le tunu o to le to mo papa aulo le mo to e kadesia por to fai pese papa aulo pena sa no lo sunga fa fenga ngal au tu le to fa mo o le manga luan mele me o to po siva fa tasi e mal tala ina le to VIVIIGA o le tua o sa o le pena sa no tu langa le aftai lo fiona to le forma fa sin ia no ta penanga sa yai o mato TVT mal city sa pa pena fona ta pena sa uni yai ne kalesia ia peta yane ia ole se TAIMI to ta pena se malanga o le lavo tu na tu fatasi fa mo moenga le kalesia ia wa fu fa mo moenga mata penanga ia wa fu le atina ino ne kalesia to no ne no farse lauta le kalesia katoliko ia mananga fa lo o le wa fa longo le tato TVT por city dia o lo fa pena ona mai ia pese au te lo to pese o le tale ki tala le mafuanga o tai to pese ki kala au te lo e karesia o le piano lava o se leo mali e po se swinga o ia le tato o vai pese after level 5 sim TAIMI on sa no le to ina pa to fu tali ia ole fa mo ngala vole ne kalesia o le taleni lava ia o le taleni mai le tua e foi fa ngai nai le fionga le pretua ia manisi foi o tau le o le kalesia ia wa foi le patino ino le taleni na mai le tua ia la kitara e ui foi la i kitara ia si ponga mali e foi ile tua le kalesia ia fa pena na lang sua ia wa foi patino ino le mato fa mo tel tongo foi nei fa mo le fa funga sa mo poto ia Australia ia pe foi fa ngai nai kitara pe ona sa no la usiona to le fo
I wa o tele o fai pese le ai fa pena na fa sala lunga le fa ta uma foi pese le o le DVD ma le CD a fa se la uta lava au to lava le numero tasi le fa pena no pa o tu le ta uma ne la to pese le tal suanga i le li a o le pese le tu mai tau nei o le ta ki kala ese foi le mana ia foi o le tu langa le se fa la lo mai to fisto amalanga lo sunga fa fenga Salon matau malanga le uta pe na tu pe tai mawala fulu ma tu le usa uni uta pe na tu no le wa fu inisio va nga sa ta pe na inisio le kale sia fu wa ia sponsor ia wa fu fa mo ia pe salo pe na tu fulu ila tu un faiona anga va ile fa mo malanga fa lol ia tu atu nei tu lai le sunga whawhengainga e mo moli meo lo whaanga me se foi whala wiloa mai le nuu e te suma iai o leo te maua o manono lisi pito o lau sunga whawhengainga ia whala wiloa mai ia ma whai mai foi sinau te mai saunuanga foi e whaatangi sia foi le mamanu o leo tunu e me se foi lava e whaasino ia te oi lau sunga whawhengainga Astai lava lau fiona tu le fo ia o Pio Filippo Paiti le fiona manono ia lo faletua po lo tolua foi Mariana Filippo Mariana Patli mai le fioanga salailua ia manga tavai ia o lis foi pito mitanga le va am fona e lava nisi foi o nei a fioanga fa penana fa ponga mai le vai ia lo fangia fa mo le ne ka le sia le alo foi va ti ai le astots fulu fa penana atangsia lo tu lango ia wa fu fa mo le ne ka le sia ia tu lo fangia le lava se me la tu au ia lia malanga fa stai ai vi ia ile tu lo tu wang le ia malanga fa lo ia whaatai lava, ia te atu da lava noa i le awhionga le li whai pule, ia po le awhionga whai o le tūmalo, o le whai pule le tūmalo, ia po le tama fo i le malo, ia le awhionga ia wafsanga po le awhionga fo i le matua taulangi, ia se i pe mosana wanoa. Ia, malo whaatai lau vunga to le voa. Ia whaataro whaat. Whaatai mo le awanoa ua, whai puna tātou, whaasoa i le ne fiafi. Ia. Fa fo yal Viiga mal fa ta ile tua. Na wa mai a fo no tatu fale ona mal pa ia le ne aso. Ia wa le Viiga mal fa sangi le tua ila no fo. Atalo fa tua ile. La no ya Australia. Tupu matamali o fo fa ko mai ele ngata ile yo pa ia ma lunga le tu malo. Pa ia la insa tua la mala la tu tama. La ta ku sa manu. Vio le tablangi mal tua sa tua. Ia. Male mamalu to maunga mal fale ana aftai lo to ta poinga o I fo fa fale le malu e fa nga lu pa ya le tua i Australia ya wa ta pena lo mato fa mo le kalisia ya woli ma vai fo ya sunga fa fe nga ma le kalisia wa fia maua se so son ya pe o le ala le nei fa mo ma le nga fa lo Ia, malo sa no era fionga le li fai pule ia po le tama po el malo ia po le fionga po le matua taulangi va soanga tu ranga le nei wa alu luma le tele o TAIMI na enga dua mai tono le tatu i tu malo e mese foi le kalesia o lea wa nga dua foi le tu langa le tau a kina sina o se mea mawai se so soania wa o le tu langa o le ngalwenga le o le fara le maota o le fai fe au po le maota o le farsa lau fionga le li fai pule alo fa tai lo vonto le fo mo le fa sit e tali tu malanga fa lo le fa mo le kalesio le to fa le ya le maut ta kwa o le mal sa o le falsa le kalesio ni false lauta ia manisio tu langa fi fa le ya le ngata le maut al fa fenga ya le mato go wa me fa ya le kalesio ai pe o le fa mo la le kalesio ia o le fa le ya mo le maut ta kwa yo le tua le tali tu le malanga fa lo fa psile la ufion le ngominga lava e mono le fa sa so lo male le moto ne ngalwenga o le sila pesili ole no la leo fa sala auta tu sala fa sala tai po ole no la beta si lo sunga le li fai pule ya misalo tali tu malanga fa lo o fa la auta fa la tai tasti la vale no o le afianga la vaitas mai e lua falsa katoliko lo yai le kalisia katoliko e false la tai
o le kalesia e whakasai whatselatai. Ia ma le kalesia metutisi I matifa. Ia ma le kalesia katolito I whatselauka. I. O kalesia ngā lo ngā dua ne tono le fianga. Nei vai teim ma le ngā whaloalo. I leo manino le mata vai tu sa foi matulanga o tau sa ilinga se leni le foi o fama nama mai sunga fa fenga awale CT mo le TVT e po le Blu-ray fa ta se foi mo le posiva ya ale foi lewa e sa no lo sunga le tamale tumalo te talitonu ia la tu leva no le te sa no ai ia fa mal matili ia ma fa pena foi mo tarusanga mai le pa ia mo manu le tato no I fa se la utamatai ia mo tau fa moi ai tu neva no te sa no fa aulo ai a fa fonga foi anu mo tama fa na o tio tatu no Tai mo le nola o fionga to le foa ia le ne tula ia vai lo le fata va ai mi fonta mo le sunga al fa penga nga ma pa ia le kalesia fa se la uta ia e ta sanga tu ai malanga vai malanga maulalo ia le fio tu sa kwala pa pele sunga fa tu sa maila fio for taulangi ma le usoli ma le malu fale an e te talo atu malanga fa lo tatu nu fa se la ia ia lo fangia fa mo le kalesia ia no fa ia tua a wa u fa so sunga fa penga ma le ulo ma le kalesia fa se la uta le ALALEO matou sabalia ile ia Australia mo mia la to so so andi le aso to mau mo so to milsia le auto wa lo fam fo ia lo fangia le to fa fo ile manduia lo to mau mo lo to milsia o talo le malanga maulalo ia lo fangia le fa mo le kalsinei ia le fa fonga tu fo ia e masani tato pokalame to tasi la pesili le lo fione di fai pule le tu malo o le la solo to tau mai nei te sini Australia am salo mo fa pesili la fionga ia le wel fa mo ma tu tau no tu la so lu futon o la stona ile ma tu te tau no tu Australia ia o la ma tu ta pena le mo ma tu fa mo la stone furo november ia ole fuanga le wa ile malanga le kalesia ia falol fa tai lava yo te leo uma ia tato sidi le la fa penana fa la ulo atu pena vai so ia o lu matu tato fa mo le nga maulunga fa tai lava i lo fionga tamale tu malo se tu to lava no jo tu mama tu ia au sali lo wati fa mo le lava lo fionga di fai pure ia alo lo fionga ko le vo ia talo fa ia te te mama tua ia o leo te tilo de tusi vala lia ma o tilo yo foringa ma no la ma sei fu ma langi manuia ele fa ngalo maftanga ia o te ia me si fa talo fa de tu no fa fonga fo ele pa ia ma o dungo tatu no pa talo fa mai o ele te mama tua ma to fa no atu ia fa tai mo la noi na vo e mo lava na patalo patu le ia mal malu maulunga ia tatu no I vole asela ia le ainga taulangi ia fa pe foi la o matuo sa twala fa pe voi nga fa mausoli sunga sa maga mamalo I toto maunga mal fale hanga fa talo patu lo to ia mo lo to mamalu a tonu la sau tau fa fonga se leo le to inga LENEI FIAFI fa talo fa io no lo ia le fa mo a tonu to tirfia ma to te ia kamisia lo to ma au ala sau to po tupe io ono wali ma vai le karisia ia le ala leo le ma to tu la awatu de vai aso mo ia ma to marsunga le fa pengaina ia fa pe fo ile fionga ile mtua taulangi la ma suanga ia ma ni so ngapa ma usoli ia fa pe fo inicio kai laua ia ma le fionga ile mtua sa twala ia le atua va ila leo ia ole ma to au malanga leo la ma to ke sa ili ma fa tangsia lo to anga le ia ola se me ola auto fo ia ma to talia ma le paftai ia ai le tua no lo pa ma lo to wanga le
Ia o le mātou tali atu lea, le ngang pāloalo i lau kionga toleroa. Ia, marole fetalai i lau talenga au salilo, ia poro oi fo tamama tuor tato e karesia. Ia tamanatu lela tato whapena na longolongo tato whamoemoe. Ia o atu i so se whalse la uta lava i nei whasalonga. Ia o leo te whanokule na le sunga ia matai, ia te lofa lava sia uo nang o ior te tupur tato e karesia. Ia no loa o le titino matau sala ia te au. Au te loa mwhaiana tu i whamatai a se o whatarofa tu lava i le sunga ia matai. Ia, ka lofa lau kiongo. Malo sai fua mataia ia tanuai ono oe le te oloa ia o te oloa ia se tangata le a ver fatu tuanga le tare sia ia ni ava noa te fatalo fa mai wa oe te tele lava lo wa inga tonu nei o fi fa fonga so fatalo fa mai le malo le tunu mataia ia ha malo ta ngo le tunga ia fa ka lo fa ku sio ma ko a inga inge Australia Ringa ka foidea o Samoa poko wa AFIA ma hopia i kongo Australia. I ngangu kede ia kongo au mga duenga o kofi ai na ko ia ko walo lofa o. Del a mako masi yaku mako kalesia ni. Ia ngol mako fa moi ia ko lo fangia mako samal verja. Ia fa pe nga ko au fa kasi mako fa moi dia. Da sokol si fu ni ka pa ina mangia ma i de mule pa nga malanga ngai e ka le sia i pasela uka ia mano lava sa no matai o te tonu ia le la tu malo le mapitola au ma le finga tausala mo le fasala wino tato fami mo ia nisi e yo o tato fasalonga e mole atu le nganga fa tai tele fa ia masui o le fa funga nei sini Australia me se foi lunga le internet fa pe foi le finga tausala nga no mo le atu ai le fa tai tele mo le fa no meto temi tato te fe o e luna le ia wa foi fa funga o me fa pe nei o tu langa lava ia o longa lue lava le nganga pa ia le tua mo le atu ai fa tai tele lo sunga fa fe nga Raven Pio Filippo ia fa pe foi le fionga mo tua taulangi por tamafo le tu malo ia le fionga e vafsanga a ken potoa ia fa pe foi tato tamama tua ia au sali lo wati ia o te talitonu ia tu etu le mo le tua yo tu le aso e de fa pe na tupu se ni fa pe na mo pe tato le ola tato te fila ile aso ia la fa pe na nga anga le foi le tua ma te talitonu lava ia ese lava nu mana la fanga e lava nu e fale tonu au nu e fa se la te lo lava ia lo fa pe na tamile milo le nga pa ia e fa pula i tato nu ia o la se ia o le wa masi i mai tato nu ia neva noa ia o te whātua whātuai alo ia le tātou maftanga to e mau foi tātou awanoa lewa ia so tātou tata no mo lesi 5 minute whapenana o fofua i per tātou whaalwhani to te mai i watou masani a mātou i sini Australia nei ia tu atu neva noa i lau whengi whai pule te whātua wha alo ia mai whai oi masui ia o le tātou umarimoni nei po alo whaftai ia msaro la pelo ule whatawa e mode fuaide pastai male nga fa lolo lo tonto le fomo le avanoa le nga te tsunga le fa fenga nga pe foile tamarine le fenga ya mtai a mes foile tamam tu al toto ya usari lo wat o le ne ya mano fa au mo fa fona tato fa so le ne ya ma fa tansia le so animai ya Australia sin awale fa mo le kalisia msaro la fa pe en fa ya lo fangia le tua ya Poi de manuia night to Australia, me se la usua tole fo ma POLOKALAME. Ya, a ma to wola le lo fa ma le nga leo le tua, soifua le fief. ia soifua ia 2 minute ua te ai nei le itu lai fitu na to fa fonga tu le malu Samoa yo lo alala papa au sini Australia nei fa fonga mai tatu POLOKALAME fa tala ula mai le afio anga o false lauta ya wa fo ila la to posiva e mese le talalo ai ina la to CD ma DVDs ya awale mawasina sele ni sosoani ai fo ile toi fausia ina le ala male mila wata po inga ile atua ia ai o le peselea e mole atua ia lo faanga mo fionga le faipule ia mese fo o le malo le ekalesia katoliko ile sunga fo il fafiangainga farse lauta ia mai se farse la uma o e o lo mafuta mai sa mo ma o se talia nei Pese ma o tau liu mai o le tātou POLOKALAME ma le digital pe ona masani ai.
ono minute ua te ai nei le itu lai fitu. Lea ua mafuta mai le tatou titi sea le malosi. Tatou kampani malosi le whetalenga i le fonga moa o le vai maunga. Le to whamu li talo. I le whetalenga fo i awa e lua. Whetalenga i le awa moa. Ia e o le au taumatau fo i o le pulenga telefoni a titi sea. Wa le whaalau loina o le kampani i sini o se talia matunu o e mamau. O e olo o atu ia le o nanga le tatou YouTube channel. Fatalo fatua i le anganga faaloalo le nei tūlao le afiafi lau talenga mo le talo o misia lava lo se ufonga malu ma le matango fia fo i le nava yasa o tuanai ma lo le soifua manuia ma lo fo i le tautua atunu ia ma lo fo i le onosai ma le tauata i mo le talo. Ia lava lea le aiga sa mali toa. E whatalo whatu fo i le fionga tapa whasina, le fionga ia tole foa. Pa ia fo i tātou fisa whasalalau, ia i tono sini Australia. Ia whaftai le tua me sili le fo wa. Ma ua le nei lao le awa no tāua. E whai am tātou whiloa i whaso i lunga le ea. Ai le amateina tātou pukalame, a rielo le whai masua tātou pulenga ma kampani al titi sao. Ia mātou te whataro whatu fo i whafonga anga si o tātou tunu. Ia mata mai lava i au na paia le tua, alo whainga ruenga tutofia le tua. Ia alo tala whauto i so se whatawhai taulanga ia i tutono Australia. Whataro whatu fo i paia si o tātou tunu. Ia paia lava i ainga mo lantou tamata mo fo i mo lantou ainga le usonga pule mtu mua i tua ma lantou ainga le tai ma le wafonti. Whapea fo i le tātou motu sae. Ia soa ma le whanua fo mai tulangi. Sa ole mstale o moi tu au malanta o malau ni sai lua fa pena volta to mutsa e ali fantoi ma wa to o pulava le tama no tele malolta wa tai malol folau ya le vinga me fa tai le to le fo ma ole ne no e tato te fa so ai ma na fa lo to le fo ma ai u Mano level fetalai le fetelenga mutalo i tonu ia wa misi level au whaafonga a misi fo i lungo tato ia a whape fo i pia ta vale vina le pe whape wala vea po wa le ora ta vale ia pe wa misi le ainga ia nga benga masani o na ta vale o te do fo i on melen tupu ai pe wa misi lava o tato POLOKALAME le vai aso tea ia e ile ono tutonia le malo fia sa fe ngai malo fetelenga mutalo na ila le nganga maulunga ia le wo tato te tapa i foi lunga le e le netu la ia le VIVIIGA mal faftai le tu e fatelina i pe o lo mo pe le ola male ia al fa fonga atu foi tato tunu ia me masani na vai atate le yo fota POLOKALAME ia ana tala o mo mai i le nei weekend tala fo lava wa fa fonga ngota mamtina matua al tato POLOKALAME faftai ia ole tulanga le ia pe na Paul vaanga le na mata wina i vai aso yo tu na ya tu aton foi le po mala le finalo ma sil fiel tato tu no ia pe ole ta silva vaanga le wa ia ole pe ole pa tu pula ia o la to foi ba fia ile ngasa ngasa no le misela ole misela pe ole tulanga le wa ia o vai aso ia na tu na ya tu po le masina wa tu na ya ele imatua mamafa tele fina ngalo tatu tangata ia le misena o sa wo vai la fale mai e mata wina le wina vale tanto avo awato fa pe o tamai titile wa mai le misela avato ia mantu foi tau si mai tanto pior fia voi le o mai a inga voi le momoli ma avel tamai titi ai mese ai fa na blai tile po ni pepe voi ele ia o tulanga la le sa mata wina o final la va ia la fainga lo ai mese ali mete mai tai fo mai tau mo faia fa manina o tai tu tangata o ngasa lo misela o lo wa lo fa tamai titi le wa mai a tu sa le la al teme te se me fa mai anga e tu lo fali ia pe o teme le na le tele na sia o mai lo wa inga wa o matawa o te lo tangate afia ele fa pe te albato lo fale mai e mo lo mai misela ai pe o le limaso ia le fa solo o le ala wa matawina pe o le fa i ngol vaso nen tu na itu nei o ringa mai wa o le ngata ile wo le mise ia le fale lo tamai ale wo ia tato fale tuai mo to ia sa o silfio tato tu no ila to visa la nei
ia ele keep 7 tuai po fale fo ia masani na tuai tatu mai ngase ia aso fale mai tuai ia le fo la umana ona na tu ia elisi vai ngole au misela na au misela lava ia mota mai ale fo ringa mai fo iwa o tumu fo ile le vai ngale pela ta wala le vai ngale o le wa mata wina le wa mata pe wa o ia nai fala velave ia le namale laina ia ta lo fo ile wala pa ia le tu inicio fana ia le uma salomia le nga singa se le o le misela le ala wa ia fu fuanga pi o le vai aso le nei to le forma e no io le wa tau fai o tae au si su enga fai o to tele fana au ia mese ni so aunga e uma lo les farile ia matu ua tu ai lava ia ona ua famal sia le o to ia ni la watongi ia mai si vaenga ia o te loa le ini la matoni ia FIAFIA ia ila to ele yo ni a nga lam tango to sana ia ai o fa no la mo la to ia mo la to pues ia pio vaenga ia ono le gasa lo misela ma nga fa lo to le forma ai no ta lo fai se ta to atu nu ia na FCD ia mani ia ta on ta pule wa FIAFIA tua e de vai solo te atu ile tu nanga le o maua se mafuanga o femena sa wele tato misela wa te mantua fa misela maua o fa tasi lo wolanga a maua on misela wa le titile te o ia to le misela le no vai nunga Facebook o sa wa se ta so tama misiona afafine po so na lo fo i va pena na mala ia le tu langa o femena sa wele misela lo si misela sa ni misela po la tu stadia po se si atunu Faftai, ole tala lava lea sa iai, ia, e tau tala fo ma le fai tete, va ne fo il fai fonganga le tunu. A le ate o na whala ulo fo inisi le ofisa o le ofisa o fo mai olo ina. E ele te mile sa malang man tu fo el mise le sa pi ole na whatuputupu la ia ma lapta e ta tu tangata i New Zealand. Ele i New Zealand. Ai pi ole te mile na malanga mai ia nisi. Ia lera sa iai po o se tasio along whanau pio la tau ia na afia le mai. Lera sa tau nuk mai nei. Ia pio ina le sa amatailona. Ia pese le misela. Mantu fo le misela pio le wingo le tala. Whaina pipisi ate o le temil nei. Ia e te le iloa na wa e mai il misela. Whato api, whato a iloa ia ni aunga. Ia wapata le tino wane whaafonganga le tino o manise o kōringa vai. Ia o waya le tolu le fa le lima aso a pe o le tulanga le na le ia e te le loa le tulua ai malitanga le misela i lumo lau ai ia le lima aso ia fa to ai loa io o ina pela o ina le na mata na fa le tonu mai ai pi foi le o tatu tangata va ne alfa ponga le tunu to le forma e no ai se longa e tupus fa le lave wa o maliu se tas ia pe fa to a vive io ta to va pena a tu pulo fa ia mo lo lima ta pele of tanto i loi le ai o le mai le se mai e fa ngo fie ta una pui le io ta tu tana ma la fa lo terminei la o ia se kiwa por mea e fu la vai le umina e maua a va pe la vai e te sa mai e pa e la ki po ia se kiwa fa mai termine ia pe o le ai fanga solo o disi vai ngata o disi i mele wa mata wina o tele ta tu tanga le fata mala o le o ilo i wa e to tele se le yen pui o wa le von sa no ia ni so lo ofiso so fu mano loina e pe o tanga te lunga to lima su to sanga il so fu pe o la to le na o le e atonia mauti noa fai mai o le ivas fulu 5% o la to na mauti noa na fai pui ai o le temi vo le sa ave to i tato fai komit mo me vo le tua ma to fo e fa nga solo ia nga do le langolango ia o ia ta meti to le no fa nga solo fai komit ia fai ele pui al temi nei ia io tua mai ia le ai pui o le a fo ia ta fai a onga ai alo to ala matua e o faia ia ona le faia le o le fo la ma wo to te lo la to le nga ma a fia le ngasi le ia e fo linga mai o la to ai o le fo le faia ni tu pui vai o le fo tuanga le o vai el fal mai el te misa o to fal mai o tangata o to la tarlata ile
ia fo le fale le ia pe foi ni solo na ainga e wa fian le mai ni sela o fo tuang mo a fo mai o fa mo le mole anga isa o ayu te le mele fa yetu pui ena ia mauti noa ia awan e nei toi pipis o le fo lawa o le temi le nei ai va ai nei fa le mai mo to tero la to fo lo fa nga mask o ie se va ne fo fa fonga e puni e la to fonga ia ena ia afia ia la to le ele misela e ole ALALEO na suma lua pasene vi se ata fa pena o tangata ia tele matua afia ia matau tonga fitia e o le ate va e foi palonga tu foi ni sivanga e lalo le lima tausanga pela forma e no pe o la tole na o le matua afia i misela a mese nai fa na pepe ia pe o nai fa na le nai o le ai wa o tele na fai na mafaina ta ona tau fo ia le nei ia o to tele fo la to le na o nei ia o la to fo le wa ma le po wa au ia ile tua ia e fa ma fa nga la vai nei ma tua o le o lo ta o e se fo fia le te min fa na mai ia le fo wa fia le misela ia se tu la fa no le pe o nei vai nga le na pe o le misela le wa o no me tasi teme nei ia wa matona o tau pole foi pene kaio tatu tangata ia pe le vanga la le wa nga ia le la wa matana fautu ina tapu ni o molo ia on fa tai foi ia ale va ia so ale nei va ia so mulu tele wa on ia matapu ni i lope ma eso ma fa lo Faftai lava le te ena FCD le tūlanga le awa le tūlanga le wan mele whaile fina una i kongu o skade ngai. Le mele o kui puipuia. Langa iei fui ngisi wa tu iei ma mali li wai ai nisi fui ia tambeiti ne a mātou ona le tui puipuia lea. O le tūlanga le iei nei le tō tele o tātou lea. Ia, ele nei fui tatanu atu le whaafonga le mamaru lea tunu. A whai a mai se sili misela. Ia tautua na noho file mūto tele le whare. Pero sauna, noho file mūto tele le whare. A tu e pere tangata le avele tato mai. Wai e latu le mai e tasi ai fo i mo se fulu lima mai le la sa ma la waanga le nao iai. O le tunanga moli la mutalo. O fufuanga le iei nei wa o a olo wha mai wha pene tonu atu nu ne mato te nofo. E fiso soani e le malo. E te le lam soani e mai fua me le sinifina le e mai tonu o whale vina e mai fua ai a wale ma maru le atu nu ina ua o mai ni me wha pene. O ese me wha pena tato i samo. Pena tu ia na e furi. Ia, ia na o tato tu i paule vaenga le o mata wina whalongolonga tufo inisi o lo tsoi po malolo ina. E tō whaila tō le wā tō no mai Australia o le so soani. A le me moni lava tō le whoa ma ai o nu whaafonga mai so tātou tunu. Ia o te tau talama ngā whalo. Tātou wha malo fo i ali imta mai tai fo mai o lo ngā lua timi nei. Wā ma ai mese fo i a ali imta mai tai tau se so i fua o tātou nurses. Wā o le me wato o tele ia ngase. Ai le lava le awhi ngā ruenga. O le me moni a ai e whalima. Le pola fa le mo mai to fale me Australia au la via ma tau o le mai te mino o voi a veli si tanga e se ro na gasa le emergency ia e foli mai ma to amana o mia ni se so ani le vena le wa pe o fa ngor mi se la telefona e ngu ia on ale wa mata na panic o to tanga ma to ra vo ile wa ono le alo lo fa ele ase se le alo fa i to mai ai o me wo ia ele ma fai ele fo mai pena to o fa e to lima ia na vai to titi au se laule ele lo se lau tamiti il meli ia nei ele au tu laga le na ia a tau fai atu ia ina li te petai fo mai e tau wa ia e fo te pi ele o malama le o tatu tana ele o lava ele o lava le o fai ngaruena ia alai tau ma fai ala tau se au wai ina ia fa fingo hia ima fa tauri maranga falolo I pele nganga fesidi po ye e no lang fala au tu langa le po mena le va ai fo mai pe ma fel tu pu ia multalo ia online o fala au ma ai me sa tu pe tu ia le ma ta ma fai o tu pui ia pe o va ngana o le telena ma ta wina ia a fa pia sia que a foi lele po
ai mese fo ile ile history Wa le mele tupu telefono o le fo vai tu isi tangata no ulo la nga sengas ole me fo le lo tasel tangata le na mai ai uma ifo ia le vai aso wa pe to lima to ono tangata yo la to wa inga le wat le ala fa to a pi fo yo tato tangata le me fo le tasel tangata afia ia ai ia afia uma dois ia ona tasela le vai nga to un tilo ia ai pe o tui lava le na o le ai e tau fai ia tau ko ia na na mia le lango o le fai nga ruena wai me se foi TAIMI le ia il TAIMI nei ia ai pe o le tele le mai misela ia o le telefona o TAIMI o le alo o TAIMI fo mai ma tau sofua ia ena ia tau fai foi le ia na ia mawale toi fa fusia ia le maro se ia la to te do ngasa le wa to mawale manos pio le fa fita o le ia ele oni ngasa fo le te wanan to le o tui ia ma ai ona manos ole na to te do tanga tai fatino ingan ngal we maranga fa lo to le fo ia faafetai lava me sili a leo mamanama le ona o le tui lava ia matulaga o le mesa manatu ai o temi nei o se fesoasoani o le tatou malo le ua lesi oki kakufomai ia po ini foalaau i tufafua auā le nei foʻi ia famai o le sili afesili mulimuli a le tate leo tapokalame ele o le tulaga ai lea pe o le ua taualiali mai po se mala e le ua taunuu mai a tatou pe foliga mai o le ala mea ia tele na o bua marolosi ai foʻi i luga o le tulafono i o tatou faifeʻau e me sio faatūtū tatou faifeʻau i luma i tulaga lea o tax le poini mala ia o taunuu mai muli tale laso silafia i ai faafetai a tole foa ia o le tulaga lenā ia o te tautala malfaititi ia o le silapaga ua te ia o po le a foʻi sonafilagalo ia ae a todo o tele o fata ma wa fo le vanga o lisi vanga mo sifio tato tunu Australia e o me ana po ma le neta o le foi mata o to mo o le to tele fai un o le vai aso o a foi o fala bela to ta vale fala bela to ta vale le yo ana neile tala to na sai foi se ta sio alo ya o se ta foi le leilan ta alo le ia le alo le sunga ia le lani une se te foi sa ta alo le ila kapima le la kapia vai moso ia me se foi el tu el feo ia o la to foi ia le mata o ia le na la vela tu ta vale ma tu poi se mu I vai loa ale foi ele fala bla tu ta vale le na mata o foi mai lu muenga ia le foi na afia ia malisi ta vale le foi vai tu ne le na afia mai foi sa vai ia pe o tasi le vaega ua matauina ai nei vai aso ia ma me se foi le pase le tula I mai foi faalavelavi o pe o tulaga ia tau taavale ia o faalavelavi ia e foi alofa ai nai matua me se ia nai aiga ua afia ia ai le mai lopo le tulaga ai iai ia pe o le vaega lenā ia e pe foi na saunoa I mala mai si vaega ia o te iloana o le atua silafia ia afai o lea ia o le vaega le tutupu I so se TAIMI ia afai o se faatamalo tatou ma le gagafaaloalo ia lelei ua e manea e toe liuliu ai le tofā ua mo dia foi ia mulitalo ia le e asa le faiva le asa le masalo tautonu ua te iua fou nei mea ua tutupu mai ia o le tatou misela ua tatou lo ua leva na tatou fiagai ma misela tati faaloga ua maliu sesi le misela ia e ua mafaufau finei ua oso vale a mafaufauga ai po o mea nei o mala ia le te mafaufau ai o le tatou foʻi ia matulaga I auna le atua tulaga o loo I nei e vevesiga I nei piona le faapea ae pe o se moni le ua mai faalau iloa te se faamolemole ia manaʻamia le talo o le tatou atunuu me se foʻi le o faigaruega manaʻamia foʻi le loto faamagalo atonu ia fai ana ese nei faamaʻi ma tatou vao nei mea ia o le agaga le sau lau talenga mulitalo ia se u mama nato tangata lau atal tonuga o silasila fofoga alofa le atua ia lea e faafoga le mamalu atunu ia e lelei lava le faasoa faapena atonu e alualu maua ifo ia e loo iai mea faaletonu o le tatou atunuu ua mai nei mala faapenei e leʻi mafauina ae sauseʻau ala e sili na faigofie ia ma faapena ona afaina I toʻatele o le tatou atunuu au I lea
mo i lava lo fitalenga tu ielu mo le tua anei tu la ia ese si me te fia ta whaasoai ata te leolo ta pokalame Whaktai, ia, pio lisi vaenga ta ua mo si fiel tātou tunu. Ia, ai mese a, ia le whaafonga anga ori. Tātou tu malo le vai monga. Ia, ai mese la tōle talawhata i o pia. Ia, e ngai lua ma le nofu atu lo le vai monga. Ia, oa pole aso lulu le afol fulu sutasi le po. Ia, o le sa longa mai ai mātou. Ia, matai fwe o le no i vai ala ma. Fai polo e bese mo tamanga ia e wala upa ia le tua se tasi o tamama tua le sunga le fionga ia patu tongi le lua patu tongi al te valo le sa fai pule a se tasi leo tamama tua le fionga ia i vai ala ia o le ua wala au ia le tua i le polea ia pe o le foi lawa isi ai tatu wa fale vai maunga le timi nei ia mo le fai mai singa ngai le tina ia whanga ia mese le no fualu ia mala inga sale patu pe ole tasi leo tama o tasi leo tama sa avema ma pula le falpui ia ole malia o tala le neto ina ia soia ia yo o tai falpui ele ai ma se pango tai sola i fa ia e pe ia ai ole fai nga vo ile ata to ele ava fata ma le vale lei ma fa me e tau si fa le lei na to ina ia ele se alo ele pe matala le pa ele ase se alu fa ia antonu sa le le fo la tu tainga ia pe o tasile o tamate mo si fio tato tunu ia se tasio o fai pule le tu malo vai monga ia le fo ala ele tu ia ai me se fo yo o tele lo no sa le no mali tu malo pe o le tasina vai nga wa la ngona i fo ile ia le vai o le mafo fau ia ia o le alofa fo'i sinei tama ia o le sa fai masili anga le no mali tu malo pe o le silfia o le tatu whaafonga ia mesele whaafonga so tatu tunu ia nisi o tupu matamali o le tatu tunu ia ona le wala upa ia le tuame ia pe o le tasile vaenga o lo kulanga iei le wa matatu la uni wa toa ia talfata i o pia ia ona le tu mango le fionga ia patu tomi e lua ia fa mai se le tua le tina e me se no falo ia o te masani te le to ina le multalo o te lo foi o leva te au nga le official leo ia ativalu pe on lausi le fiai le fionga ia patu te lo foi ia le tamali o le tamalia ia me se foi o na alo lausi le fia foi le talonga leo la kapi ia mo le ainga foi le i to tono vai ala e sa vai le taleni leo la kapi ia o tele foi o temi e le fa auto ina lea a multalo o to ina le loka fa atasi ama to i le mangofa e loka uma ma ko e ki valu e le fa au e sele le o leo e kusa pe makengu uma ma le fenga patu ia e loka oi la ua malisi leo na matonu na ya tala e loka oi le se vai kusa lava peke ngu fakas menga ke lo ai le au nga fa maongi le nei tama ia ativalu ia po le fenga patu ia tu atu ye mo le tu ia mo se no fanga le tatu tama ia o nga venga le lava ia a faile mo no so mo le tu a te talitonu le nei tu la le ta pokalame ia tu atu po ai mo manu malo le tatu se ine ia o le wa vata watu tatu se fo il fai ngo le vai aso to na yatu ia o le wa mo fo ia tatu results ia mo si fiel tatu tunu ia o le pio le vanga muli le mo si fie tatou ia o na na toi fa mana tupea ia pio le tonga le no wa manu malo nei Australia al tatou no bela lo na lua le wa manu malo ia o le ono tasfa faiva valu lima tolu tolu tasi ono tasfa faiva valu ia valu lima tolu tolu tasi ia al numero sa mole na vini mai al fitu lua fa valu tolu lima fitu lua fa valu tolu lima ia pe ole tato numero le na ia o isi tato sauti nei tuatu ia lewa mafaiona fa la uloa ia o mo lo se la tala Australia mo lo se la tala credit a o le vai nei o le ala wa fa mai ai lo tato fa la uloa le na a sa uni mai o le a mo fo ile tato pokalame ia o le sawa no manai nei
e tātou walo lo le mo tātou promotion mo le kisimasi. Le ala tātou o le vaitei no kisimasi. Ia wa mata foi ia ona tata pesa le kisimasi. Ia o le fola tātou la late ia i nama kei. Ia le fola usauni tātou titisao. O le afala wi lo tātou promotion na i le vai asofou ma le ngang whalo. Ia, whaftai lava i tāta se e tu lor tūlanga i tātou credit, e ni tātou swinga o iai, whalawiloa mai mun tālo? Whaftai, ia, pe ole tātou credit nawa, nā olo tū maulava le teime tasi di teime nei, ia, i tātou au nanga masani. Au le vanga le nā wasui o tātou text, i le tasi lua tolu, whaftu tasi lua tolu, whaapewhai. Ia, o nasa i tātou free text, o i le whaiona whai. Awa iai le fofanga titi sao e ele tāla. E mawhai ona sign up pai. Ona free ele lau text e le aso atoa. I loso whai tu la. A iai fo ila le text e whaina tong ele tō tāla. Ia ova atu i se aso. E mawhai na free ele lau text. Ia ma lau vidi. O le vili ma le text. E a whapele tu la atoa. E te vili fua me ele si titi sao. Elisi titi sao lona winga a whapia lei le la fo le telefon titi sao lo wainga ia na ta papa le vaenga le na sign up le tato plan na tala ia la lo ta lo ale tu sabe te no foi auta ia ta lo ia oi auta papia tanga tala tala no ai fa ale lo ale tala no tanga tele yo auta maranga fa lo telefon ta silana va o tele e tanga ia le FIAFIA le TAIMI ma nga whaloalo. Whaftai lava. Ia tā se atu lor tā Sky TV, wa manta ka Sky TV. Ia, Sky TV, ia e umātou tātou tā longa ale World Cup, ia o le tā uala, le vāanga le ua whaanga solo mai nei, ia tātou tā longa liki. Ia, e mese whaanga amata na whaanga solo tātou taito fitu. Ia, o le aito tele, ia le mamalo le tunu, o lo mana mipel tātou Sky TV, ia o le manino, ia me se foi ni so POLOKALAME o le ala fautu ai na pe o le taua le o le misela o le fautu anga le misela no foi le fali mai wa o le na mau o le misela lo so na lo i me tu mo ita mai timba e se van o le ngala le Sky TV ia pe o le no foi le fali ia fai wa o le mele mo si filtrato tu le fo mai o lo te vai tu le foi le POLOKALAME melena au mai le soi mala loina ele il faut la au ho ile le misela na tu ia ele tu se faut la au pela na tu o le meta au o malon tu te mai tit sau lo le fale ia o lai lo o tu o matanga to lo waina ia ona le mata lo le Sky TV na e channel so le cartoons o ele history mai si vaina ia la ngana le ta wa mata ia pe ta wa na ta to Sky TV terminei para nga falol ia le ta so to ta GPS pastai ia GPS wa topo mai fala vela vai aso ne ona e tu to le forma ai no ia pa fo wa ta to GPS ole isi vai aso tu atu ele se fal finga luenga o amata fa nga ta to GPS ela tanga ta foi e avela to se o situa ale maliela e ile emaili e tu e tonu o vala o sa uno anga tanga le HR por human resource tanga te va ia ta vale ma au finga luenga wa na sa uno mai famo le mure se tatango e tu le ono sfuru e o vala ma le ono sfuru alert na no winga e sa un email longo mai ta ito over ia o te isi au pai ai le loa o i GPS ia devices to no la to wa tava ai mo i vota vale i le va ale pata ma o ta ai o lai o fa solo i fa lo loa ia mo se ka i ongo lima ko kiki au fiku sfodo le stava o so o mai fo di aso pe lua so ma o ma le fautua o kaule o se ka vale le ongo se fu pe alta o ala le o te ma o ke vai ku ta vale nga afia fo i fala vela ma o pe nga yengi GPS fo ile il teime fe wa e ma fai nga fa mandato wa winga le kala vole ava pe ne o le tamama tina le o el GPS i la ka vale
le pe alu iai pe whenua e so walo po so uso po sesi alo a inga i tua po savai po sesi vai o le tunu ai anu alu sao e no pe ke ia mo fiki ku lau ke fongi o skaria pa pia vai lau ka vale lau ko tiki o le vanse fulu le le sao I. e le vili e le po lau vili ngai ke vili me ngai Samoa ke vili mo se vai ka vale o ngai sao le vanse fulu e le no pe o lau vili le ngai e se fea mai ai le soifua ma le ola o le tagata le na te aviel taavani ia ae mese foi lou aiga ina ia tu'ui lalo le vai a le taimi foi afuli le auala ia le taimi faapea o ia o lea e te whenua i highway po le motorway vai la tatou fafo ae tāua ane o le GPS e toi la pata'i ai tagata o lo faafoina le taavani ina ia alua le mu malaga faalalo Ia lelei a te le atu le se atu le tavanga muri o te loa a mawhaia na whaia titi sao se ngā GPS finga le e pai lo leongs furu pero ka vale pe mo 5 minuke ia e whaasala ira ka vale le leo sky ia okay noa e o ka skemi o faiskulanga whapenga ia le ka se ekura vanga muri o ka pokalame e mamori mai fo i olo whaanga e mesi fo ia te ka ko pokalame ia le vanga la le o felo tu e tato a mesi tato falo loa bo anime o iai ia na mon mai leo lo faanga i tatou au faafonga mo talo faafetai ia mo si fil tatou tunu o le tatou faleolo nai faleolo e tonu lo ai le awaivo le vo sa no tatou tangata malaga mai Samoa ia tonu lo ai le awaivo le tutau matau i o faleolo anga i lo fatau sa simka pai sa simka na fa pe tala lo telefoni le unlock mai na ile network Australia ia ngai sa bori nei ma ting telefoni ia to ai lora sin kan a fa ito no mai le sa ting telefoni ia o nai tele ta tu telefoni ia lo fa ta wina foni i to no ta to fa lo loa o le ta o le vanga le a fa pe le la e malanga mai wala tele sa fai ia manisio o fa la vela o ta tu ainga ia le mane ia le fa ta le leo sa sin ta do ti sa ia fa na na live atu ai nei por Facebook live ma tele o isi apps en fa ona fa nga ina ia ma fa ona so ta ia to ai ta tu ai nga ia mai Samoa na ole lua vai aso telefona nafi e lua aso sa fa nga solo ai se ta so pokalame sa ma tu awai e foi nisi o company me Australia me New Zealand ma Europa ia mo le vai nga le cloud le cloud foi le wingo tala o le la tu tele o fa mo ngai lunga o le cloud ia e mo si fio tato tu no le pe wa nga i el ti sa te mine ia o le tasi le lua ia o tele ni si o va nga mo fa na so ane le nga tele malo business tu moti ia mo so sta ta lava ia em fa na so ane to tato ti sa o le vavel na tato internet te mine telefone ai u o le o fa e so ni si va ia mo ni si o nga ia en te mine ia ma nga fa lo Mano lava le fetalai multalo e o te loa lewa ta tau nui fo isi ui o tato pokalami na nganga maulunga lava le whionga tausala e me se fole au whaafonga i a mori atu wha malo whaafitai tele lava mo tato news mai Samoa e me se lava tu langa lo pangati e sio tato atu nuu i le whaamai o le misela whaafitai mo fole whaasoa le anganga lava maulunga tato whaasoa ia e longo pui li fole mamalo le atu nuu o lewa mo tato wangnoa e lunga e whaalewa i tele o mea e ona lapati a tato atu nuu mea lo tutupu i sini Australia me se foi vai panoa laulangi mo wal tato pa anga fatasi foi male le fionga ya tanoa i le tato ko FM ni va fate si mator o le nganga maulunga fa tai tele lava i lo temi o fa mai mau ia wa foi fa fun anga le tunu ia le nganga maulunga lava i fa penan fo i pele to ia ti o le marosi ma le mafa le a me se fo ia mo le upu e te fitalai e tu sa foi tu langa o le ala mali mali oti ia le malanga fo ia apo le tu malo o le fionga ia patu ia o te lo fo ia patu o le to se tamainga kon tato nu i vai ala o te lo lava ia o sila fie le tu le manongi o anga ngalwenga le leisa fai lalo ne lalo langi i lona fa maoni no fangia le tu e mo se no fuanga mau o le tato tama ia me se fo ia lo fionga multalo lo ftelenga multalo i lo sao ta o tono tato pokalame ia moli atuale fa tai tele lava e nei tu la ia tu o tu ia vanoa e te fa to fa mai le mamalo le tonu un tato to e fula i fo le vai aso asap fa tai tele fo la manatu la metasia pe na tu li sao no
ia le mori foi le nga whaafitai whai ilo le whai masua le tātou pulenga ma company le titi sao o mo le whaafitai te le lawa le pai o seu tātou tunu ma lo whaafitai ma lo langolango foi le tātou company le titi sao ia mātou te asos foi vai malu puenga a whai foi wa yese upo o le tau tamali i lau tau whaafonganga ia malu e avi whale o tau finangalo mātou talo le atua ia maupele malosi so i fo manuia e lau fionga le tapa au whaasina lau fionga tole a foa Tai da. maua foi finangalo le so kai a e inu u Tai. ia la insa mani toa ia me se foi le tau toina so tātou tunu lo alala papa au mano pia i tono sini o Australia manu e tele fe au matuta le nei vai aso tātou to ta pai pe lungo le ea ia so fo manuia le na vai aso ia le ola male malosi al nei te ia mo le atu le nga whaatai ia ai whaaso i fo ia So i foi ia multalo. To e luas fulu minute ona tale o le itu la e malu na tau whaafunga mai whaataltal noanga mal tato titi sea le whitalenga ia multalo wa fo il whaalau ilo ino le tato company malosi i tono fo i Samoa ia mais fo il tautua atu i sini Australia ma se o se tafo le ne kilope. Pesele mo le tua ilo whaanga i le tato titi sea le whitalenga ia multalo ia mai se fo il pulenga i le fionga ia le au pepe ia whapea fo i le sunga ia Kristu ia ma le pulenga pesele ama o tau liu mai o le tato motunga a whawhale nganga.
To se fulu male fami mo te ona tale o le itu lai valu. Tato mo tunga afa mo le neitu la o le afiafi. O le autu fa maoni ina i mea iti. Fa maoni ina i mea iti. So se tau mawhainga e te fina ngalo e whai. Po se fatu wino se pisinisi. Se au ta alo. Se tau mawhainga o se fatu anga. Se fatu wino se lotu. E iai lava whaafita uli. O le tala la o te fia tala noa iai. O le matai lea sa alo malanga. Ai tu fatu ana ta leni. E ui lava ina ese fata o toi pei o na malamalama iai le au fia e fai tau tu spa ia. Ai o le au lava e tasi. O le tape na ina o le au so o pe au o maile i unga o mea uma. Ia matape na atua i fo i matato le au fatu atua. O le fata o to la i pei o na o tawinatu. O lo atangia mai ai o le fata o to i tupe. Ia po se pisi nisi foi. Pe i tai a faita wina i le ngangana e leni. O lo tau tala le fata o to i mea alofa. Ai lo o tupe i lo na ngangana fai ngofie. O mea alofa e pei o na iai mea alofa fale nganga. Lea o lo tau tala iai le apostolo Paulo le ekalesia i Roma. Ma le ekalesia i Korinito. Tu sai o le fata oto. O le tangata. Ele o tangata uma e tofu tutusa uma i mea alofa. Peitai. E au i tangata uma. Taito atasi. O na wha maoni i mea uma ua na maua. Whaafafonga foi. Ua avatu ia te ia le tāleni. Ua whaatatau i mea ua mawhai e le tangata. Ele whaapea ua whaapito pe whaatu au le whaasoa le matai. Ai o le whaasoa ua whai ma le whaatu atua ma le sila mamao. I le tangata ma mea na te mawhaia. Tala wa tātou mauaina. O le na wha maoni na wha paleina. A o le na wha tamala ma wha talele. E le ngata i le maalaia. O lo nei unga. Ai na wha aua fo i le mea na ia te ia. Samoa. O te manatu ano fale ia satu ia maa. Le ute o le whata oto. Peta. O lo sau noa ma whetala i le taimi nei ma lo na toe fo i wha alua mai. E tā ua le whatuai pe vave mai fo. Pe whatuai mai fo. Pe iti pe tele fo i mea alofa ua ia te oe ma. E le o mea tā ua le nha. Ai o le itu tā ua. O le wha o ngā ina ta tau o le tā leni ma le wha atua. E tau e le atua lo ngā pātia ma lo wololo ia. Samoa. Awa le tau sili i mea ele i o iai le tātou mālosi ma le mawhai. Awa fo i tau te mui pe wha ameo. I mea wafo i mai ele atua i o ao mao tātou lima. Awa ele i whaia se wha manui a le ali i se tangata. Ua tele ana mea. E pei o lea sa whetala i le ali i le whawhine. Mana tau peiti e lua na lafo i le mea na lafo ai tau langa. O lea. O la le ali i. Sidi atu le tau langa le na whawhine uotila na tane. Nai lo lato uma. Wa lato lafo nisi mea mai lato mea watele. Samoa. Po le ala vale mea alofa u wha manuia ai. Tātou e le atua. Tau singa o ainga. Ao la pisi se itu lou. Ti a kono, fai launga, ofisa, tangata lotu pe fai fi au foi. O le wha maoni le mea tā ua. Awa foi ne ingalo, fai mai le tala le tama fai o le ali o Spider-Man. With great power comes great responsibility. O le tele o mea alofa o iais tangata. Tele foi na o na tiute e ao o na whaatahunu. O le a le whaatauwa o mea alofa le atua watu ina atu matu ina mai. Fai ia ilo tātou fai mea sili. Matuanga lue a tiae. Ma faa susulu atu. Awale na atia pe tanu mia fo. Faa atua o loo soifua le atua o ia na te matua. Faa tupu tele ina le tāleni. Wa ia na tuu ina atu. Fai mai Paulo le ekalesia i Korinito. O au na utoto. O a Apolo na te faa susu. A o le atua na te faa tupu. Ia o le tata o matunga afa na to le afua mo le nei fiafi. Me se fo i le whaafonga mai o le mamalu o le atu no.
fai fo e te fia fa popo ma e fia fa la we tele tu sai fo i man motunga afa i le nganga le motunga afa to le fo ne fo vai tai mo fai ngata ulanga ile ali I. ia le fa tu saina ele fa amu ia le li i e tele la to mea ia se vanga na ele taulanga le fine mana tu peiti ia na la fo ma se ia le na ave el fa amu ia le tata wali e pe ona tau fai e fa am taltala ia manuia ia fai ngā taulanga e kalesia mo le nei fo i masi na pa ia o le atua ia me se fo i sao ni fo i la fo lau taulanga ia mo si e kalesia o lo tangi mai i Samoa le kalesia katoliko a falese lauta la tau fa moe foi ia manuia fo i sao taulanga o le sauni e te foa i atu mo lea e kalesia ma lo la tau fa moe to le a foa Ma lo lava mo le tapene ina tatou matunga afa whalanganga. Lea te muni tai atu pe ona e saunoa i le tūlanga i le matunga afa. Ia ma lo lava po le nganga o le te pue atu lau whiunga tausala lafo le mea o lo e mawhaia. Lafo le mea o lo e fuafuaina, lafo lunga malo loto a toa i ai. Ia o le tūlanga ia i le telesara sau whapopo lewa e tala noa tūlanga le whina o whasoa atu whila matanga tatou POLOKALAME i le launga le na o whalongo ai le sunga le whawhengainga ia sala ti elu au whai. Ia mane e kalesia me tisi mai le tono monturi i le i tonu whasnoti sini Australia. Le ana saunoa e whaiwhea, wa tuturu le whaiwhea whina le mainga le tāua taulanga. Tasi a taulanga leo le me i le tausanga. Le whaatino lava le kalesia e whakasa, whawhea me tisi. Le taulanga le ana a mata mai lava i le TAIMI le ana a mata mai taulanga le ana a mata mai tono ke nese. Le ana whaapea ia le taulanga le ana whetalai le tua ia, whapea naan whetalai le tua i le tūlanga le kenese ia o te tu ima momoina le ulo le ngata. Ia o nā lava na a mata mai ai ia o le tātua li whaola e mense mai ia le whenga inga fau. Ia tasi lava taulanga le tausanga. Ia pēra lau whātino ina nei. Taulanga la nā pēna fufua ina pē leo te anga ia tu tātua mutunga awha. O le taulanga e ave malau loto a toa. Tasi lava. Pēra taulanga le na whaia Yesu, le sauno foi le sunga whawhenga. Taulanga le na whaia Yesu i korkota. Le na maliwa Yesu, lon taulanga le na mo tangata. Tātou uma o tangata ang sala. A le taulanga la lea whina le na mense mai le whenga tuai. Na te tu i momo ina le uru ngata lea whina walo ia Isaia i onu se lau i tausanga, be whia tausanga o te le mautinoa. Na walo ia aire whanau mo Yesu. Le rawa tata noa i taulanga. Whapena lea upu whai o le sunga whawhenga. Amu ia oe, pe a whai ua e mativa ona lo whai taulanga. Taulanga lea me. Amu ia foi oe, pe a whai wa e fia ai, tūlou, fia tau mawha. Wa e fia ai ono lau taulanga. Ira le whai atuele le tala le taulanga Yesu na mai, man taulanga la leo tangata, leo te man tuar tal wha Samoa na ia le atu ngie, mato le whale atu ngie le tangata le ia po le toa le atu nu, len whai le upu whina le o le toi aso nai moa, o le a moa sae ma le a moa sifu. Ia al toi aso nai moa. Na malo ina le atu ngie le atali o le whepo. I malo la taua ma salevao. Ia salevao le tato le furtui atua ma tui anga. O talaia na manmali atua. Na malo ina le atali i le o le whepo. Ia le tamana le na a matali taua ina whanau le whaitaua tonga ma Samoa. Le te vai le tala wha Samoa le tau tua le tamale le tingi. Ila na tamata waso whepo. Le na mai taua to ina no whamatalafoe. Pea fitu ufi. Mai taua to ina fitu ufi na mai siona tali. Ia na e tau mawhaare tau waso ma whaapea. Mo uma le ufi mo mua. Mo uma lo whai tau waso. O la uma ufi whamai loa. Sole. O ai o mea na e tau mawha. E whamai tama. O le te aia ia ufi tama. Ia au le te aia pa ufi. O le ko inga tauranga la lea. Ia vai le whamanuenga. Ia tupu anga mai nā o le tu lai mai le sua whamari atua. Mata mai lava le tau aso le amasio natali. Le ai le upu leo pati ta oto le whepo. Le tātou mai alo whai tauranga nei temi. Ia ono sai.
ele lei le bu o lo taulanga latu le manongi le lei o le bu o taulanga ian famala ma fai le fai fiau ia so ia na mua e fili mai se mamo e peti ia po se oti po se povi peti e finale e o si taulanga na alu le manongi o le mana ia sa sala le manongi e lungo le tua o lau taulanga na o le mea ia mea ai ia wha ngā lau sa le vi ia po le au taulanga o le mea lai whaila whamtanga o le aila ni tato tamai maa mo te mine te osi a o tupe ia o ha o maa tupe te fōha i le li le asi le sila no whonga lau whenga tausala sila sila mai i tupe wa e fōha ia ono le li le sila le tua wo o lumo le tua ma mai moa mai ma sila mai le tua i tupe wa e fōha ina o tupe la ia le la wole te tu lo wole te fa nga me ne ai ia me ai pe na fa taulang ai lo fa nga de kadesia me na ia mala mai tato ese ngo fa taulang le wata no ai ia ai fa la mal lo malia il no ia e wa de fa fuina le fa pe ia me na wa fa ia ono lo fia tangata ia no nga ai fi ai me o lo vale la tangon me na pe fa pe wa fi ai me lo ave la le ai fa na le ave malo loto malie te le lopa lātu na whamanga o umar tā teimi. Tā taun malo lawa lau whenga mo ta pene ina tā tunga afa. Malo wha tai fo i mo wha lawa i te leina o tā tunga afa wha lea nganga ia ua fo i se sao mo le nei fo i afiafi. Pese la leo le atai nātu. Mo le atua ia lo whaanga o POLOKALAME nei le fionga ta pao whasena ma lo tangata ma se fo i tātou engineer ia Mike. Mo le malo le atu no Samoa i o lo mawhatia i le ngasi o misela ato le fo ia pe fo i ona lipotia mai fo i tala mai Samoa le talainga ia multalo ia whapea fo i lato uma fo i o whanoa noa ia ona malanga malima leo ti pese lea mo le atua ia lo whaanga o le tatou POLOKALAME nei mo o tau uma fo i mai ia o le tatou POLOKALAME ma Samoa i le fionga i le pule ia atano Crichton pese lea mo o tau.
Lua minute ua te ai nei le tu lai valo na tau whaafonga mai musika matangofia mai le kalesia e whakasa mai apoli mauta taluayo le ua iaina ia tātou whaalinga ia. Uma tātou whaalinga ia o na so tailo leo tātou au onanga i Samoa mai le whiunga i le pule ia atanua Crichton. Ai whaamalo lua te fo i le malo le atanu. Oe o loo tau mawhai mai le tātou telefoni. E se me te fia saunua i ai o na i wala au mai le numero al telefoni. O fata silim, o fata siono, lima fafitu, o tasilima o fata siono, lima fafitu, o tasilima, ia ai tu atu lo whionga tapa au fasina, o ata tau fasisilanga. O le fasisilanga lea mai le sunga ia Iona Keti. Iona Keti tasi o paanga o le tātou POLOKALAME nei. O Iona Keti la o se woma mai o le sunga tama pesele ia Tenari. Tenari tautua o lausi la fia ia Samoa, mese lava le pesele sauia tautu e lo wau. Sa usuina le tama pesele o Tenari, ma le pesele o teu se o valele. O le fasalonga la le sunga ia Iona Keti. Po le sunga le alo le fafenganga ia Keti mangalo lea sa whaiwhauto ina, lulai whaiwhauto ina nei tono sini Australia. I lo wawa ma le whaaralo lava, o te whaamanatu atuai le au whaafiafianga se tasi o tama whanau o le tātou atunu, le susunga ia te nari tautua. Woi loana na tautua i whaafiafianga i CT, mana musika, a mai sau paanga tātou te fiafia whaatasi tātou te mafuta i ole a whaafiafia i le sunga i a te nari tautua e a mese fo i ole nofuanga lai whai ai e whai lava i le tolu iwa wha tolu iwa ono o Luxford Road i Lethbridge Park i New South Wales o longo winga le hole i mea ntuit o le teimi e amatai o le ono e umai i le se fululua o le tarsanga la le sunga i ono se tasi o tama whaima lava leo tato tunu i pese. O le tele i o pese tuwai o le tunu. E to i usu e te nari. Ia awa whasu solo fwoi na matua le nei tama. O lo whawhiawhia pe tonu i tangata matua. Te manatu lava o e uma lava e muli muli a te nari. Au whawhiawhia i New Zealand. Ia mese lava Amerika. Ia matutu ila ai me sa New Zealand wa whaaduan salon ko seti tu nei lelo whaatoru nei ia o lo mauleva noa to e sila tasi e lo aido i le sunga ia te nari ia whapenala ona e mauai loa le avanoa e te mata tasi e lava e te whaafifia ia le ngata le kaanga ki kala ia ale pese o le si whaasisilanga i lo whiunga tausala o le e kalesia le e whakasai expertin i Christchurch le whiunga motu i lunga o le for South Island ne por le North No tu lalo kalestete kalestete o le e kalesia le whamanatu lato furu tausanga o le sa tau pai atu se teime tata normal sunga whawhenga peta iane ai no pisi o roa arola to POLOKALAME o le winga o le whamatalanga o le asusa le vai aso tō nei o le a whai ele lato whamanatuina o le sifuru tausanga la iai ia suafa o e na matanga le kalesia pe tasi ale ainga o e umai la talata tu i Esperton i le e whakasa ia o atu e tātou te mafutai lo lotu ai ia a meise lava ia memba tuai le lotu o tō sifuru tausanga lea taru na amata kalesia le wei le sunga whawhenga ia Iosepi pa ia au ia ma le whaletua ia whaletua ia tu manu ia o te manatu ia a whai e te lata i funa i Esperton ia ratu na e meise atatou o memba tuai o le kalesia ia le la whaletua as whanau sifuru tausanga ia e te manatua o ma le ngā pātia ma le ti ngā sato wo ai ono le ngalwenga le tua tau amatai na ngalwenga ya tu langa na o ta wale la ta liu samo pe atu samo so fina ngalo no fu tausan ya pese la le ya so ta ia te fo i tato telefoni ia ma le fionga fo i le ali pule ko fa mo i fata si malitolo ya atano Crichton wa ma walta i Fito minute wate ai nei le to la valo mai ka ma lo sta pese ia tamai tato pese fatali ai tato so inga ma Samoa
Malu minute ua te ai nei le tula malu ia talwai o no tato taimi tuli fa malu tato musika matango fie toi fa awa tu taimi a ole o mafuta mai le i pule o le tato ko fa moi va fate si malitolu Samoa le fionga ia atano Crichton fa atalo fatwai le nganga fa alo le fionga le i pule malo lava le ono sai malo fo tau tu atu no malo le tau ata ine nei tula le po te tonu whatever le po i Samoa ia au loo e tautua lava wafo i le whaamaliaina o le whaafonga anga Samoa i si o tātou tofi Samoa. Ma lor so i fua manui ata noa? Ia, whātana whātu i lau whionga, te mai tai ai nu u, nei fo i tu lao le fiafi, ia mo whātana whātu i fo i le whionga to le fo, ma lor so i fo, ma le langi e mai via pēr, le lofa ma le anga le leo le tua i le na pule wha so i fo o fo ai. Ia wale so i fua ma le ola e o mai fo i le nei teimi o le fiafi le ua mai atu le wati wa se fulu minute o te ai nei le se fulu le se fulu minutasi i sa mo nei ulono inga ia to e tasi fo i le tu lao le tato POLOKALAME o na mai le whaftai lava la ufionga no u ia me se fo ia la ufionga to le fo ia le ono sai fo i me le lava pale ia o whanga solo fo i le tato POLOKALAME le nei tu lao le fiafi ma lor so i fo Ya mano foi lang manuia atanoa ya dengan fia leo mo tato avanoa tato te fa so ai pe tato POLOKALAME masani o tato la vai fai o po voilà fa mo foi nai to POLOKALAME masani va foi fa fo anga o nai o tato au fa fo masani ai fa mo muri lava te lo foi lo fa tali foi mo maru le tunu ile link le va o de media Samoa ia ma de video tato Maota Viiga pe ona la usi de fia ia tu langa sili fa taile tu de morta to ava no ape tu sai e la totano mun muri ya fa pe we se tape nanga o tato news mai Samoa wa fa anga le tunu ya fa lo temi nei so otro ma le fiona tausala in tato fa so e do la ile ma lo fa stai lo fiona to le po ia usi mai al fa fonga mai fo ile tato o tu ele ngata lava o sini tonu Australia lo mo mai fa sala longa le 2PACR e lo to foi piteno ia me se foi la to lo mai mo fa fonga mai e le YouTube e le nei fo i tu la o le fiafi ma lo so i fua ia ni sine o nai tala mo fa na tu fa ta sia awa fo i le fa fonga mai le tato tno e to luani to mai tirai ti o se ainga tasi mai le fio anga lo li na fale la wasi le aso na fina ma fu na ma liu o no lo ma sol mia sa mo le fa mai o le misela o iti la mata mara tu i vale lo man vai lua male lua tau sanga male kasi le tau sanga lo ma tua o ila ua ia ua ma liu o iti la lua man vai na maliu i le asonga fua a o tamara na maliu i le asorele masai ai o ia i le wharimai o lo ma solomia a fia i misela o iti la na ave ho i le wharimai e ma solomia na mau e le misela petai na longo ane matua e le fomai e le o a fia i a lea tamaititi le misela e le i maua mai se whaamamla maanga mai le ofisa o le soifua manoloina e le mafuanga o le mali di wai o nei tamaiti. E o mai le teimi nei e si lia ma le 5 se lau i la tou o masalomia o lo maua i le whaamai o le misela. O le teimi nei o mawhai o na whaaso atu ia le tui pui mo whanau la iti uma i le tuno e o atu le sefulua masina le mātutua a o leisi vaenga pe a o atu le sefulu lima masina le mātutua na amata lo ia le pesi o le misela i totonu o le tātou tunu ui le o ngā totonu o le masina ua mawai atu ia o ke topa pe ta ilunga o penga te whai langi la FIAFI nei o iai i se whaamaisenga mai se tasi o li fo mai e le i mawhai o na whaamauri mai in tau mawhai atu i tai le whare mai a olo tā wai i lea a whaasilsilanga mai i lea li fo mai o la le tā ua nei ngoi le nei teimi e a pe a ma le toa valu i a ta maiti la lui fo le lua tau sanga ua mali liu i le whare mai i uta i mato tua e ua mali liu i le mi sela o lea la whamatalanga o lo tau mawhai fo i lea ina ia whamautu wina le lei pe mo i ai le whamatalanga lea na whaalia e fo mai
to valu nisi ta maiti ua mali liu i misela to tonu o le tato te no ai o le afa mautuina ia le lipoti se taimi o iluma ia pe a moa mai se fa mamlamanga au ili mai le matanga renga o falmai Samoa nei tala lona lua ua faalia le komisina o leo fuia va ili Aiken Kyle le anga tu nei leo le matanga renga matua i tafi se ina le faale tonu tunga o lo alia li mai fale atiu o le teto fa soli tu la foroina leo la au fa saina o le maluana manisi o fua la au mawai la au fa saina o lo ngao siai i le fio anga lavle nei o fale atiu na sauno fuia va ili le tulanga ina ua mai a mai so fa ina tele leo tusa male to selau ma maua mai ai ni la au maluana tusa male se fuafe o ni fana fa solituna fono o tutau tupe manisi vai la au fa saina na sauno fo i le fionga ia i le komisina o le swainga leo i le taeao po la vole asforeile na tenei le se manu se tau ngā whana tula i mai ai peitai o le vanga wha au penga ina leo sa whatasi atu mwhato o file muina le a se inga mai whawhitai ai e le ai seisi na whaina se soi fua i leo so whainga na ia wha au popo foina se manu foi le se sungu umaina o maluana na maua peitai na whaia se tonu e au mai umai le ofisa se i tanga i pia iai le tunu i le onga o le wha le tonu o lo fea ngai nei ma le matanga renga leo ma le tunu a o tau ma whaia tu leo e tau sisia pia le saunga le mo o Samoa o le osfa inga leo na wha au tu tonu i le fia maua o se pangotana sola o sui tupe pau wha peitai e le mo mai la li manisi pangota sa palola i tua na ona wa ai le teimi lo sfa inga ai la tau te le ipu eina o lo sa i li pea e leo ia i la tau nei e fōlinga mai o le anga ia tu nei le mata upo e AFIAI le au fai televise i Samoa ma le official pule whaatonu le Office of the Regulator o le vai aso na TNA na tusi ai ma polo ai le pule whaatonu o ia whale televise uma i Samoa ia tu manato tali uma le whaai unga e te tau o no uma i le pule o le Samoa Digital TV Limited le ua whaavaia e wha digital uma i televise a Samoa ma ia malili uma e la tau te tutongi na le tupe e luas fruton wa fe fase lauta la i le masina mo le au o nanga o le tau e luas fruton wa fe fase lauta la na manatu o nanga tau televise i Samoa o se tau wa matua mawa e le tele la tau tele ngafati eina peitai o le tau lea e te tau ona iai e fesoa soan iai le company le ua whaatupeina le whai o le digital i Samoa nei e le seisi alo whanga o Samoa le digital un o le to e whaia i atunu i whahoni seti televise e alu i le analog lea o lo whaonga i le teminei na o le digital TV o lona winga a le anga i Samoa le digital e le to e mua e le au MAIMOA Samoa ni ata ona e le ola le TV analog i le digital TV na mata le se le ni te tauna tongi le au fai televise i le fasa la wafeta la o le tauna to e fa pa umai le tos fuli wafeta la i le tau sanga le au fai televise o tele na to e tala no ina foi i le te tau pea o na fa pa umai ma nga i mai i lava le tau i lalo i le lua se fulu tot wafeta la fa se fulu i le masina peitai o lo mana na o pea le au fai televise e pa u pea i lalo i le se fulu tot wafeta la i le masina ai sau i lo ma le polo inga le pule whaatono e te tau o na te tongi le luas fultonu afe whaase lauta la ale ai o le atapa loa le whaai unga a le whaamasinonga mau lunga Samoa. O to e pili na nei le li fai pisinisi a Chan Pao sa le ufi mfunga lei lona whaasalanga ina ua whaamao nia le whaamasinonga i mulino lona whaatau watuina o le fingota o le sea cucumber po le funga o pa o e fai lona fle e ngama sona fai tali malo i funga lei masa le ufi
na whaia se suenga le matanga ruenga o whātoanga ma whainga whaiwanga i le pisinisi a le li le nei o pao ma moa i le whaia fo i leo se whalenga o si o roa e wha ma ma tu whangua i le nei whingoto le funga ma mo lia i loa e le i mamau atu na whaavai nai e le malo se tu na whono ma wha ma manu loa e tapu ai le ao ina o le whingoto le funga e toi whaatau ina atu ia tunu i whafo o le funga o se whingota e FIAFIA iei tangata saina e whao ngā e aiai ma o se o roa foi e matua i taunga tā lede i te tonu lava o saina e le pe sili atu ma le se lautala i le kilo o jen pao na tu e sai mai i se whatununga le whamsinonga peitai wa tu ina atu neila matau pui le whamsinonga mawurunga o le nei ngota o te le no o mafioanga o whaasaina o na toe whangotaina o lato o ngā sami o loo iai i le funga o le funga o loo tā ua o se fingota o le sami na te whaamaina i le lititai o le sami ai whainga tā tele i le whaafana wina o le nei fo i fingota. O le tana whai o ua lapata ia nei e le sionga le tamaita i whamsino ia mata tua tanga loa ia lo ia o lo tango fia le mata upu lea o lo whongaina e whaatatau i le mali o le pule sa iai o le utos sao Justina sao e ono mo se whai unga o le ilo i rino le mata upu le nei i le mai o le kiri se masi. O le amatanga o le masina nei na tu e amatai loa o na whaia whinaunga i tu e lua ai ua mai tawina o iei nai swinga la iti misau noa i loa le fionga i amata tuatanga loa i lea tuai ma tolo po ai le toe amataina o whonga ino mata upu po le fina wino le ne mata upu anga i la salua sulfitu o Novema. Na sao noa tuatanga loa ma whaamanatu i lo ia ai tu e lua e te lele ngā luenga o le whaafsenga ina o mōli mau wa mai o na tu inatu mai aua nei manatu e vawe atu se whai unga o le nei mata upu o na e tele whaamatalanga wa mai o na tu inatu i le whaamsinonga au whanga solo mōli mau i le lua mane awha vai aso wa mai o na tu inatu. Ele i mai alava i ala whangaina o le nei mata upu ma ele o toe mao na o mai aloa leo se whai unga mo le li o Kolani Junior Lamb o lo mo lia lea li le mata upu le na mariwai lona to lua ia sao Justina sao ma o lo tua ia lea li na ia whasi o tia ia lona to lua o nisi nao na itala o whaina tu whaatasi a wafu i le whaafonga mai le tātou e tino i le nei tu nao le fiafi ia manuia lava ia whaasausaunga o le nei pō whasoi foia. Mo le atu le whaafitai tele i laua fionga le ali i pule le kou whaamoi wa whaate si mari tolu a Tanoa Crichton. Mo le longo po i ali ino le atunu i tala i meo tutupu i si o tātou atunu. O longo whaatutuila le whaafonga a ngā Samoa o e o pāpā au i atunu i whafo. O lo o atu i eile maalu si anga o le tātou au onanga. Mo le tāpena ina le lei o tātou tala fau mai Samoa. Io le fo tam fa ia fo o na ia wa fo ina itala fa wale fa fo anga si o tātou atu no si mai ala fa fo nga Samoa ni sini o tātou tala fo mai sini au se talia o le tātou tala moa e a ngā tele le au nanga le mamalo le atu no e wa ia ta le ne ngā lulu e ai fa salalau i lungo le tio a wale longo po ia li ino le atuno i me o tutupu tau tutupu o le atutupu. E una ina i fo i le aluaru i luma o ngā ruenga le le i totonu o se atuno u. O le li whaasala raura le o Alan Jones mai le 2GB na te whaatalatala noa ina le whai ngā māloa Australia i ana fesili i ala tau fuafuanga i luma a wale manui o le mālo. O na tali mai le o sui o le mālo i o la tau fina ngalo whaatatitia. O isi e tali mai ma le FIAFIA, a o isi e matuate te e lava i fesilia Ellen Jones, ai o loo whafafonga le mamalo le atu o. E le ngatala i le whai ngā malo o loo tūla i mai nei, ai o ila tau uma o e sa tūla i mai le tau fifa le mia, o le malo o se talia i le tausanga o te a. O le susunga i le ali i whaasalalau o Ellen Jones, sa ia whaatautaia le afe o le malo wala au lia whaaloalo, e a wai le wha manatuino le lua se furu lima tausanga o le soifua tautua
i le atunuu o le sa avea moa ma palemio au se talia, le afionga i a Tony Abbott i le vai aso na te anei. Na awai le afionga i le palemio o Scott Morrison, John Howard, o le sa avea fo i ma palemia i tausanga watea, o le te oloa o le atunuu, Minista o mata upu taulo toi fale, ma le tamaita i Premier o New South Wales na whaia ina mai Tony Abbott i lona nofoa i le sui tūto o tasi, i le whai ngā pālota le mālo fitirale le māsina o me, tanu mai le lua se foluma le 5 tausanga o nofo i a pea le nofoa. O le afionga le palemia i a Scott Morrison, na tatalaina lea whaatasinga i lana saunoanga, e winga i ngā luenga le leisa whaia Tony, i to tono le palemene, e au fiailo na tau fi na ova ai au wina mai ai tangata surufai. Saunoa fo i John Howard, ma wha matala ngā luenga le leisa whaia i le atamali o le atunuu, mo le malo au se talia. Watatau fo i le wha malo ma le wha ea mo ia, i le tautua ina o le itu malo, tūla i mai fo i o se taita itoa, na wha ea i nai le whai ngā malo au se talia. Ua tuu fatasiani ilo ilonga asainitisi e silia ma le iwa se folu tasi afe mai atunuu, e se folu, e se lau valu se folu tolu le lalolangi. O ni ala tau tau tinonga i whaatatau i whaalavelave whaafuase ima whaalavelave whaanatura i le suinga o le tau. Global warning. E a fiai soifuanga o tangata soifua. Ina ua mai a se ilo ilonga i lunga o le whaase fulu tau sanga o whaamatalanga whaamaumauina o le lalolangi. O le vaenga o sainitisia e a fiai ma se ali i fōmai mai au se talia Dr. Timothy Flannery na ia ilo ina le tele o fuatanga e au fiai tūlanga o ele. Le tupu ai o tangata le ngau si o kasa ona mwhaaleanga i nai le ea. A o le i o mai a la tau tau tinonga. O li poti lea na lolomina i le vaiaso na te anei to tonu o talaanga o le lalolangi. O loo wha moe ia i le fōma i lea au se talia. E una ina ai le tali atu i le lalolangi a atoa, ai mai se lava le malo o e o tali tonu e le aise au ngā o ia tau mawhainga. Sau noa lea li i fōmai, e le o iai se suinga tele wanga i aile lalolangi a toa e winga le mata upo le suinga o le tau. Ai peitai, o le sini au tua o la tau ngā luenga, o le maua lea o ni whaalinga fōu, ma whaailoa, ma whaalawa i tele atu, whaata inga, e whaalia umaia a fianga o tangata soifua, ma le te hina o a fianga uma o le suinga o le tau, e nisi o malo nei lalolangi. O le tau tinonga o le lapata inga o a fianga o le suinga o le tau, e mawai fo i mawaenga, e ono tatau i tangata soifua o na vave o na ngā lulue ai. Pe a whai lātou te mana o mia, mana na o e whaiti tia le a afia o le vevela o le lalolangi. O mea la ia e ono e tatau o na tanga i ai o le malo sianga, nā tura o mea tau mafa, tamao a inga, ma le whaitau o whai o tangata. O loo ia i lava le talitonunga o le fōma i lea au se talia, a tau se whai unga o se tū la fono mai le malo fitirale, lo na winga, e mawhai o na fō ia, mawhai fō i o na puipuia le vevela, ua o ia i le lalolangi a toa. O le aso tofi o le vai aso na te anei na lawina i le unga o se tasi tau le asea tamaita i fasu fitu tau sanga le matua o lona soifua mai le stete o Adelaide, na ia io ina la na soli tu la fono le whaatau ina mai leo le la au whaasaino le marijuana, ma avatu i tangata o loo mawhatia i ti ngā o ngase o le tino, mai ngase tu mau mai si ngase o loo mawhatia ai, le mamalo le atunuu, e au ngā i aile nei la au whaasaina. Na ia whaailoa no na nganga whaafetai le i tu lau o le api o fōlinga, i tangata uma na ia lango ina o ia e whaapea, to i luas fulfai tu lau na mae a fo i lea o lea mata upu, o lona fisosoani i tangata mamai na ia wha mau ai.
Sana vae ngā tupe tusa ma le lua se fulu a whetala. I le whaatawina mai o marijuana, ma avatu ia te i lātou o loo whiangai ma mawhatianga o le tino, e a awhia ai ma le ngase o le mailili. O le whaamaunianga o le nei mta upu e tusai ma ala o le tū la fono, e le o whaamaunia le whaonga ina o la au whaasaina, ma e mautino a lava le nofo sala whaafale pui pui o le nei tau la sea. O loo iai O lo ia inga i le whaonga ino le marijuana e pei fo i o na whafonga ina iai. I tātou tala fau i taimi e watuana i pei tai. O lo ia i lava le ia inga mai le malo. Ma le matanga luengo le soifua malo lo ina. I lo na whaonga ina wha le tū la fono. E le au mai a fo inga se ngā se solia i le tū la fono. O le umia le o la au wha saina. O si tau la sea lea na tenga o sia le u lea ma wa mai le marijuana. Wa manu ia mai ai le tele o ngase. Ma e mautino a foi. Le manu ia o le lele wha asolo ato le tau la sea. I le tau mawhaina o lana marijuana. Elena o Tony Epet. E mawhai o na whaini ana pāti. O le a foi wa tātou wha sauni atu mo le whai wino ngā ruenga whai o le tau sanga luafe se fulu maleiva. I ta tonu e ka le sia whare whai ngā luenga, ai whapea fo i mamatanga luenga le mamalo le atunu o Samoa o au mau i au se talia. O le vai aso na te anei sa whai ai fo i le se ai ngā tele a le maftanga wa whai ngoi no le au sina Samoa i mila. Wha mawai atu ai fo i ma whai wina ai tiu te mawhai wa o le ni tau sanga. I le whale ingo le mountains i se tasi o pitonu o New South Wales. Le fionga i le tamamatua ia le lili o wharete ma le whalitua ia whito ai o le president o le mafutanga. Wa whātau sanga o le nei mafutanga ma ua mawhana fo i mafutanga ma nai tamamatua ma tina matutua. O le aunga po le autuo ia mafutanga o nai tua a matutua po le au sino le atunu o le tuua o lawa ma Maota. Ai mafuta atu inisi o nofuanga whaitele. Ua whaatatau ina mo lato ta whaonga mata alonga. Ma o se fianga tele le aso mo lato uma. O le soifuanga o ta mama tina matutua. Whaingata lava o na whaamalia ina whina ngalo maloto. Pe a whai e mawhatia i se tasi. Ua mesia lava le isi le isi. Ona o le umi fo i o le taimi o le atua. I le mawhatanga se ia ulia le tausanga fo ia Februari. Ia manu ia tele tina matua ia fonga i whare vai maunga te kali polo ai. Le lili o whareti ma le whalitua, wha mausili ma le whalitua, te mamatua ia leo tongi ma le mamalu o le mawhatanga o le asina sinamila. Ma le tātou tala whaai u, o lo whianga i pēr e kāre sia me te tisi, wha sinotia sini au se tālia, ma le whai ngā me. Wana o le astona ia mawhai o na whaatino ai lea wha moe moe, fuafua i le whianga iai o le kāre sia ma ngā luenga. E whaamatanga luenga sa tu whaatasi mo le nei fo i vai aso. Le fionga lava i le sea ia whaangu tō malatai. Ma le komiti, le whaaululunga o le a whai ngā me. O le matanga luenga la Campbell Town o lo tau sia Reven Matuu ma le whalitua. Na lato la foina le tau langa i luas fulu ma le valuafe. Ono se lau i vas fulu ma le ono tā la. Ma le whase fulu sene. Matanga luenga ma kuoli fili o lo iai Reven Kueva. Ma le whaletua na lato la foina le taulanga fitu se fulu ma le lua afe. Lua se lau fitu se fulu ma le lua tala. Ma le lua se fulu ma le lima sene. Ma tanga luenga Canberra o lo tausia Raven Ferretti va Alepo ma le whaletua. Na lato la foina le taulanga fa se fulu afe. Se lau iwa se fulu ma le tonu tala. Ma le fitu se fulu sene. Ma le matanga luenga sini. O lo tausia Raven Yoelu ma le whaletua. Na lato la foina le taulanga e ono se fulu ma le lima afe. Valu se fulu ma le valu. Valu se lau, valu se fulu ma le whātala. Ma le fitu se fulu sene. O le tūwhata singa la o le whale whai le asona nafi. E lua se lau ma le ono afe. Lima se lau lua se fulu ma le tolu tala. Ma le wha se fulu sene. Manuia le masina pa ia le ekalesia me tisi sini. Ma le lalo langi atoa. Talana? Whai ona wha maupopoina wala u wha fonga mai Samoa. Saunia matape na ina ai o ainu u ilinga noa li tia sawa inaya.
Ia tanoa, ia ole atatu le tatou pesele to vai fo i tatou telefo, ia ona wha awa wai fo i leo le tatou maftanga pe ona masani ai. To il was full mare fitu minute ona tale o le itu laiva peselea, ia wala wha fonga mai Samoa. So il was pono mare fa minute ona tale o le itu laiva fo afonga mai musika matango fie ia wa fo ilau fa afonga anga Samoa ia talua yo no tatou taimi atanoa pe na maua mai tatou telefo. Ia whawhtaitele lava anu LENEI tūla le fiafi whawhonga tu fo i le tātou tunu ia inisio tala i mea o le atutupu ia me fo isa atutupu i le tātou i le mea o lokto o lala ma whapa awai i le nā tunu o Ausitalia ma lo lava ia le ona sai mai ma le tau mawhai mai ia wa fo ia tātou telefo LENEI tūla o le fiafi. Ia o tūranga lewa e tatou tala mai sini, e me se tatou tala mai Samoa. Pe o le maluana le mea. O tatou oso mai lunga e whamisinonga oso sao ai o i whatoanga maluanga. Ia o lea fo e whamatala mai maluanga lo fionga tanua i tusai fo i mai le tūranga i whale atu. A lea fo e whamatala fo i maluanga lea fionga le tausala ia inga noa. E o lea manatu e loa, la tatou tatani noa i tatou maluanga. Ya, o te doa lava e se fe au tāua lea loa tāu mai i e tāua fo i le la au lea o le Mariana o lea te loa i le wha le mawhauwhau o se la au fina le whaasahina i so se atunu lava ona o le pui pui o le malo i tu langa la ia e tu tupu mai i whalave lave a me se le mwhainga kantroina le a foi le olanga tangata para taula I para lave me tupu por mena le ale watangia mai to tele tangata ma wa malolosi pe wa to foi le soifua le lein mai le tua ona la aule malwana la se fina ngalo la fionga le di pule ata noa o te lo te tawia na to suitu la fono o le tele tangata malolo ina le malwana Tino,
nga ma whailaunga ia matupuna pali o le fioanga. E pe ia le sivaenga le o le fioanga le o lo tula mai i le whale tonu te le fo i le o fia, wa i le o fio ti mai ai. I o i whale asi u tausanga o mawai atu. I ono le o atu fo i le mo meo o le o atu fo i le whatonunga o atu e ta se i umamai o atu whale ana ona e wha soli tu la fono. Ia le pe o atu o leo ina ia nei whatoanga e leo ina i whanga ia Malaysia me o tangata uma o lo a fia le tuto ina ma le whatau ina o le manuana. Ia o ina tō fo i e pe ele o tāpasa ina le lei ia le o langa fo i le mai le o sa o le lei fo i le mawhau. Ia ono le tūlanga le o le tele o taimi o lo a fia ile a fo ile I fale tonu o le maluana. Ai pe o lota itana manatu ia I fo ile le o po pe o le maluana nae e a fo ie o le na ta ua mai le telefoa ana nei ile tato POLOKALAME. O tangata fo ia lo tau fai fo ile na ia fo ia ti nga o le tino I whawhita uli po mai o lo a fiai o le nala o lo anga ia le tala le nai au satalia o le tala I Samoa nei o le mele faina o le toto o le tau mawhai e whaatau ia o le tau mawhai ngala e whaatau ia o lea lae e maua fo I mala au soli ngā tu la fono awa o lea o soli tu la fono lo wha o ngā ina ia po le ula ina ia po le whakau ina ia po le tufa tufei ngā tu o le manuana ia o le mea tonu la nā lea o lo anga ia I Samoa la tau e le o le anga ia la tau fo I le o tau mawhai e sa ili se ti ngā I se whaiti tia o ti ngā o le tino o lo mau mai le manuana ia o Samoa lo anga I le me fo I le o lo whaatau matato ina le manuanga ina ia mawai le se leni ia o mea whapena e a fia ia maletu la fono mai a fia I fo I le soifua o tangata awae ile lipoti lea ele o atu le tantu lipoti lea ile wharawelave le na tupu o I fo I fea fo I na iei fo I seisi arita lavau na la vea fo I le vai aso lava le na tea I se whana fo I lea whapeana whanga ina na la vea ilo na fofonga fo I lea I mai I lava I le vaenga tonua lea na anuanga I ilo swainga ai fo I a leo ia o leo tasile na mafuanga na la io na nga I leo ai pera mo le tatu tala nga I leo le tausa I dia mai o le pangota o lo sa ili ma o lo sola ese mai le fo de pui ia ai le ngata ilea ia o nisi o tangata fo I o lo fia I le fatawina ma le tutoina ia o lo ia la tu fasalanga fo I le polo I tua I le palola le temile nei o le fo I la o toa fia I le manuana o lono inga o te tauna te kaloka mai ave I le fo I le fale pui lata ne lava I le mea o lo fai I le tonga manuanga le nei ia o tan malala le mele o tu il fale pui lono inga e le ia se ma vole le na le oso mai le pa oso le fale pui to oso fa forma le pa ia wo inga ta io fa tiu pe ole tu langa le na le o ye e no ma fo ia wi ile temile nei e no e me se fo ia to le fo wo tu la le fale pui le o tanu malala nei o lono inga o le matua I la tala I fale tiu le mela o ye temile nei wa sa fai o I ta fai ngata fai sina ma maul sabat ia o le temile nei le wala talata le a fo ile le fal pui tan malala I le ia fo I fale atu ia tai lo ye o sa ita o sa ita na manatu ia ile fa fasili pe ona fasili mai ile nei tu la le FIAFI LENEI o te loa e fifa sa noa ia te loa lea e o fia sa noa mai tau sala e na le aka mai ai ianga maluanga I nga waku ke le loa po mea le tau sala I le loa aku ata noa o le tūranga nei ai nei I sa wamanatu I le maluanga pia o le nuu leo fale atiu le nuu na le lo ta ua mai ai tūranga I o telefoni si o mali li un le a whawhitauri I lau le ta ua tira tūranga le sau hanga I atua le maluanga o le manuanga o e no tu le o te manatu a ia atato o lava I tuli nei mea o wa o sikaleki le fa pe a ula sikaleki pe relax el ko ke le kanga ka o ke le urola
o ke le ula ai pau ai whamanginga le tua ke le ula mai lo olanga akoa. Ia o ke ngupia finga le mafaufau se longa ke me kangwe le pia ngoma mafase me la ka mafaufau an manwanga o te manatu o le io la vole sunga te tato malo ma tato la ka kapenge ka o e ula fatasi na la to lo ai na ye le me o lo mafo ai o na ta o le manwanga wa o le mele tupu nei le votele na fai tu la fona tato o la sikaleki le se senga sikaleki manwanga o le manuanga ai ula pinga sangwa atano ai ula manuanga pia e vinga le fano ki pike hai longa vinga e relax e ma fo tangata ka ki ia la fa kaunga a o le mea lai kumalunga o ai ngai lo kasilia mang wi o le tunu o Samoa pe a ko kon manuanga ai aveni aku ngu ia le makoni o le ka ko le makikifa o le manga mia se seding ai se fa mong yanga le mai le ko ka ko aku ngu e kokon manuanga ave kasi o le malo paru fa le mo wa sua u dia ave fa kai fa fo mo ai fa sanga ula ko se ne winga la va makalanga la ave le ulo o le au ai manuanga ye fere de so lo mo a pinga fa ka ma me ave ese ai le me alo fa le ku o le la au le tua atano ese la au nga la ku se si koko mo ia fa pe o la au ngo kango fai lunga I lo ko mai fa sen kisi dai o la wa yo la au nga meleri pe fa makala si mai ka ko va enga ka ko malo me yo ula se vai se kasi pe le ase la ko nga tanwa I lo po ngai mo me lo por fa mang yang le se ka ko ku ali lava ka ke ia ku ke le wa lim pen kancho au ka ko o lo mo e le kala tan final le nga no le nga la ko ngai o lo mo le sua u le leinga e maro lo ai tele mai lili mai si mai e o tele lona pole ali si se lau pasene le fa pese fa maonia wo fa maonia o to tele tangata wa tato watu nu vai le titi Samoa fa yana ta fa yan kancho on mele ne tato malo amana sui tu la fono ia sui tu la fono wan mele lo tu mine a mese le woto mine tele tato fa nga malo le HPP le fa nga malo no winga tona sui tu la fono e palun tato maluanga mai le una ave fa tau tu fa fo pe mo ni melecino fo mai fa fo ile lo po Samoa ia fa tato misile lo po tato maluanga ki wa fo le ma yo misile le be vesile atu nete io tu langa na o te lo fo le maluanga tati ia mele tu polo tau fanga ia le FIAFIA le maluanga ma le sina me ile mele tu po mai tato fanua le fa le atu le tu po fa la vede o ia te manatu e te taunga ave tanga te oninga fanua na ave loka tangata le o ngal fangua le tu to ai nei mea a vai o ai o ngal fanua le su e o tipo ai tana af wa o le fanua le wa tau na Facebook fangal malo tele me tu pu me ai tati na tu langa la o le fita no tu langa na a le tu langa le o lo ia le manu ya Samoa tu manwana ata no la wana tau tino atu nei tem malo fa ftai to le fo i wai e tasi fo ini mai tu to na ma fo ia le tulanga le o sina se le ni wa mai o le pawala le mele pe wa le wa sa no to le fo ile va nga toluna ale fo na u te ma fo ile o aila o le a fia ile nga o si o le sua u le pe ona e sa no ia a walo no winga e fiwa tau suentanga te whainga ruenga lava o hai so o mai su i tanga te whainga ruenga walo ka pesela o oma ave o mai so a usa fiwa suentanga te whainga ruenga waire le su e kwa sela o kukuri uma o mama ave ia so a uma mawaire vai ia so ngā ruenga o mama ia matau dia fore so a ule whainga tau langa nei teim ia e whaitau langa na muane wa tus paia e vinga vakulea o nga faamu le o le tamai mamoi na haru le manongi lunga le atua ai fa nga tatou le fa pena la me yo marwan ia na latu le manongi haru lunga le atua manongi o marwan ai mai le oyo le bo welta ta te ofo tato maro pe tato tau sisi pe fa sa la veto le foi le bela che sa uno ia fa pe foi la o le manongi ia o lona winga
if you is fatali se te mi vo le mai se swa o fa fo ya la o maona o ai manongi vo le ma ta o to ai la mo ya ai mbule swa o le o to mo fa ia mo we na so fa nga ona na tupu le tele o famtananga ta no o le fa taita ia o le vinga la famtang fa taita ia ba a fa taita ia ba tu tonu tato fanga malo ia o le aso nei o le a tato ula uma pada na fai fe au le ula na ngol tu la fo no le tua ula uma ia na mai le ponea se tu lango ia te tonu o mafatianga o malo ia tato malo te mi se ngol malwanga uma ia e makaria e hai ro kamen malwanga fa mai o tato tu la fo no ia ese ia tato tu la fo no ia tato mo fe fo malwanga fe ro fani tangata ata no e te le mo se tangata ai malwanga fa no se feitanga i vo i leo tangata yo o fia listangata io ia malo alo na vai de lua va se lua e la ofionga atanoa ia fa pe fo e la ofionga tole afo ia watau na ave uma o lua e loka i ta fa ngata malu ia ia nei taimi tu nei ia vanoa e la ofionga le i pule atanoa ia te fa ma vai mai e fo ile malo le atunu o i lo fa FIAFIA e fa fonga atu fo i le tato fe so ta inga ia so sata tasi ia ona la fa mai fo ile le fionga te pa fa sina malo tangata fa i wina le tato maftanga ia wale le fa stai ya lo fionga te mai tai no ile le tu na le FIAFI ma le tato maftanga ia fa pena fo i le malutelo le tato no ile ngata ia ila to lo fa fong mai sa monei i lungo le ko fa mo i va fa te si ma le tolu ia ai mai se fo i ila to lo fa fonga mai i lungo le YouTube channel ia o lo maua mai ai fa stra longa i le nei tu na le FIAFI fa te tu ia le talia no fo i le nei POLOKALAME le nei tu na le FIAFI mai sa monei ia ele ngata fo i na o nai au Australia o lo fatu te mai le fionga ya no ia le ngata le fionga ya to le fo le tato POLOKALAME le nei le Jennifer Foundation le Maota Samoa i le nei fo i tu la le FIAFI fa te tu ia manuia lava ia fuanga le tato o tunu i le nei fo i vai ya so tau a mata i se au mga ruenga le ngata le o a onga i mato i Samoa nei le fa ngata ia le a onga tulanga lua po le api primary o i po le primary schools i le vai so nei ia ai o le lua vai aso lumana i tau fai ungo le masina nei o le fa muta va ve ngā luenga o no le ngā luenga umalava o lo fatinoina i le tau mwhainga tele le nei ina ia tau fo ia le fa mai o le misela e pe o na afia i le tātou o tunu i le nei tūna o le FIAFI ia no ia me se fo ia la ufionga to le fo ia manuia lava ia nei vai aso i fo fuanga ia ele ngata i le nao nei fo i po le to fo ia tu mal to te liwa tu ia inga ia manu te leina ia fa so songa ale tātou o tunu la ufionga to le fo ia e ngata i le ufionga e no mo le tātou POLOKALAME le nei FIAFI tātou te whenua i le vai aso fo i le whinanga loai o le tātou mtai le langi ai fa so i fo ia Danganga lavana tasi la ofionga le lipule atanoa ia danganga foi fa maralua foi le mamalu le tato atunu o la foi se mea o tau talai foi pe tato fa soa ia danganga lava le tato POLOKALAME ia o motunga afa lava e fa soa foi le mafo fo mo le vaiaso ia tulanga foi tato maranga ia o se tulanga lava le ai tato fa soa lava ma tato tali ia tonu lo ia se fi auta o tonu le tato marwana pa tai tele atanoa tu atu ia le fionga ia pele fionga ninga noa por sunga foi anu mo le tapu ni o tato POLOKALAME mo nei po Alo whaftai, o le tātou mea tono, ma se tātou mea ota, mo le nei AFIAFI, ia au ele whaanga solo atu i tō whanga, ma whai ngā mālolo ngole pō. Nā alu le toia ina mālolo, manu mālo. E whaila na whai ngā lotu le tu AP le isi tae au, o le toia ina la, tau aso si toia ina. O la leo si toia ina, ma si o nā whawhine, e alu si o nā whine, ave toia ina i ol tu AP. Ia alwatu loa leo le tue ina, ia wa e loa leo tamal tu AP, ia wa amata fo ina seki alato microphone me fa pena. Ia fata itaila, ia po lele ia le tautala tu ina i lungo le ea. Ia
A mata loa fa pe mai lola ia le o nai tama i le afino to ina. A mata loa ia fa ia tu lo leo si tene titi siona tama papa. A mata loa ia kua e lo leo koe inga i lunga fai mai. Ole a tātou tāpua i atu i le atua. Ia whaalonga tu lo leo na wali ia. Le maanga ia mai ia. Ia whai atu fo i lea ia i le afino sto ina. Ia taofi. Fai mai lo leo o le tala a si tintiti siona tama papa. Whaatari. Ia o le toi ina la. Wa makanga oso le iko ta wasu. Ia le ala waseki nei lo ala ia me ala wali ia toi whaapea mai lo leo le wali ia whangaruenga tu AP i le toi i sitintiti. Whai atu lo le toi ina e a mata lo le whai ngā lotu. Ia o lea lawa on air nei toi ina. O whaalongolongo o mamaile malo le atunu i Samoa. Isa vai i whaapea upolu manono ma apolima. Ia wa amata nei lawa on air toi ina i le toi ina tau waso. A waita toi ina tau waso. O te ia le awali ima le mamalo le atunu whaalongo atu whai mai toi ina. O ai la le fee lea. Wa fase e alta was. Ko nga ngo fi kulo le wali ito ta pele. Fa ya kulo la e le o le o se ora fino to ina papa. Le ai o la sa fa ta a fa me ya to ina. Io o ai le fee le wa fase e alta was. Man ia fa nga malolo nga sa mo le nei tu la o le po. Ma tau te alo lo fa te le atu mo o tau uma ia fa pia fo ila wa fionga le ali ipule atanoa. Manuia fo tiu te mawhaiva o le nei vai aso, tātou wheiloa i le lava i aso fōu, pe apule alofa le atua i momoli ati ailo so i fua, masa mātou wola, ai mo nei taimi wha so i fua ia Samoa i Samoa, ai mai se fo i Samoa i atunu e mamaoma o se talia, mai ia ai o ainu u, ilinga noa li tia sawa inaia. Sonio